Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Mayo 19, tuiga 2025. Sa gihapon inimula ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Mga armas sang rebelde nga grupo na tultulan kag na-recover sang Philippine Army sa bulig sa mga rebel returnees. Samtang vehicular accident nagluntad sa banwa sang Pandan Antique. Van kag Ceres bus nagbungwanay. Ang driver sang van on the spot ginbawian sang kabuhi. Samtang ang driver naman sa Ceres bus kag siyam ka mga pasahero sini ang nakangkon sang pilas. Sa dugang pa nga mga balita sa gihapon road rage sa aton sini nga mga kabumbo kay may duha ka driver now sang di pasahero sini nga salakyan nga nagabiyahe igbaras tinapungulay sa Mohon Terminal. Kag libre nga driving lesson plan ipatuman sa probinsya para sa mga high school students sa Gudbalikawan ang aksidente sa Dalanon. Muli madalagwar mga balita, issues kay impormasyon ang pagatutukan naton diri sa pagpangalagad karon sang bombohanay sa udto samtang pasiplatan naman naton ang mga mainit karon nga balita nasyonal. Si Vice Presidenta Sara Duterte nabato na ang mangin resulta sa impeachment batok sa iya. Hambal sang Vice Presidente sinya ti nabaton ko na ang anuman sini mangin resulta sa impeachment complaint mangin guilty man o kon acquittal. Dugang pa sa Vice Presidente nga kung luyag niya sining madayon ang nasambitan sining pagpanghusisa o kung ining pagsalida sa impeachment trial. Siling niya ekspektaron ta ang bloodbath. Ti maghamba ka bloodbath ano na ti madugoon nagapaligo sang dugo. Way man kuno sang expectar diri nga acquittal no or a guilty verdict basta ang iya lang sini nabato niya na kuno ang kuno naman ang mangin resulta sining impeachment trial. At peace na iya kuno si Vice Presidenta Sara Duterte ang Vice Presidente sa karon wala sa anuman nga ekspektasyon nga nagahilapit na orang paghilapit sa sining impeachment matapos nga matumod kung sanday sino ang mga nagdalaog sini nga mga senador. Dugang pagid sini niya sinya why man siya nakahibalo kung paano kuno magboto ining mga senador sa iya sining impeachment trial kung mayara sang trial sila niya sala kuno ang pag-umpisa sa pag-isip sa boto sa karon bangod nga wala pa nadiga ang mga ebidensya. Ang mga prosecutor way pagani iya makakita sining mga dokumento kung mga ebidensya kag way pa man makitaan kung ano ang depensa. Ti saton sining mga kauturan kung nakabati kamo kagina sa statement ni Senator-elect Panfilo Ping Lacson. Siling niya ti saton sining mga kabumbo ang iyaman lang sining ginalauman nga mayara sang maghambal ikaw sang trial may presentation ang pro no or mahambal nato nabi may presentation diri ang pagduso nga mangin guilty si Vice President Sara Duterte kag mayara man sang presentation ang defense o kung nga i-acquit ang Vice Presidente pero kung ang pag-istoryahan sini naton numbers by affiliation at iway na yan sang sabor pa yung ginatawag sining impeachment trial kumbagay
Sa aton sini mga kabumbo, sinya kung magamo lang ng balasihan, tikuti tani nagbinutuhay na lang ta. Why nagkita nagparawagan sa mga ulo impeachment trial nga ne? Ti sa aton sini nga mga kabumbo, bantayan naton ining pagsugod na, no? Sa impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte kung bala may mga nagakaigo sini iyang mga pruweba ang yara sa side bisang nagasingitan or nagaduso sa pagpahalin sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Sa iya sini nga palangakuan, kag ano naman bala iya ang depensa sang Vice Presidente batok sa mga sining ginaplastar karon nga mga panumbungon o kung complaint, batok naman iya sa iya. Pero kung lang tawon sininimo banwa, granting for the sake of discussion, kay matapos nga mabatian kag mahibaluan sang tagsa sini ka pumuluyong Pilipinhon kung ano ang yara sa likod sining impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ti naplastar man ini banwa kag mayara sang affirmation ini nagikan sa kay Congressman Toby Tiangco, nga kung sa diin ti ini amo ang nangin campaign manager sang alyansa, iya sinigin buyagyag, nga ang tanan nga nagboto pabor nga mga member sang House of Representatives, nga i-impeach si Vice President Sara Duterte ang nakabaton sang 120 to 125 million worth sang pundo sa aton sini nga mga kabumbo or butsilingon nabi naton ti may budget sila nga 125 milyones nagikan sa kay Speaker Martin Romualdez. Amo niya ang pagplastar sang sugilanon, sa aton sini karon niya nga mga kuturan. So nakita diri banwa nga mayara sang plano, nga pahalinon gid sa pwesto si Vice Presidenta Sara Duterte kay adtong mga members sang House of Representatives nga wala mahatagan or wala nagpirma sa impeachment ni VP Sara sa bahin sang House of Representatives. Why man sila mahatagan to sang nagakigo sini nga pundo? Buklo sila to kung sila kinain pa. Now, kung madumduman nyo pa, may mga impormasyon kitang right there and then or mambal man naton, hindi man right there and then, kunti sa labing madaling panahon, dapat kuno, tawag si gani, dapat kuno umpisahan na ang impeachment trial sa aton sini mga kabumbo. Ugaling, ang mga the so-called mga balahuba nga member sa House of Representatives nga amo sadto ang nangin main attraction sa bahin karon iya sang Quadcom. Sus Maria Kagusip, nagkalapirdi ini sila. Nagkalapirdi ini sila sa aton sini nga mga kabumbo kag nabuhinan ang House panel sa aton sini nga mga tagpalamati isang duwa ka mga representative. Pero ti may quick reaction dayon ang administration ginatawagan diyon nila si Akbayan first nominee sa aton sini nga mga kabumbo nga si Attorney Shell Jokno nga mangin katapo sa House panel, prosecution House panel. Amo man si mamamayang liberal Representative-elect Leila de Lima. Di kumplito na sila. Karon sa bahin naman sa mga senador sa aton sini nga mga kabumbuti, sino dira ang aton sini nga pag qualify sila diri banwa or ang aton sini nga pag-distinguish sino ang pula, sino ang green. Sa aton sini nga mga kabumbo sa existing karon nga mga miyembro sa Senado naman iya. Ti nagapabilin dira sanday Senator Sabato de la Rosa, Senator Bongo, mga na re-electa banwa sa aton sini makuturan. Si Senator Pia Cayetano, hambal sini nila ginaduwa-duwahan pa nila, but take note sa aton sini nga mga kuturan, si Senator Pia Cayetano utod ini ni Senator Alan Peter Cayetano nga nangin running mate
ni President Duterte sang ini siyang nagpadalaga ang presidente. Dumduman nyo pa sa 2016 or 19 kung hindi ko lang yun ma-recall gid katama. Tibot silingon, dakong posibilidad nga mga kaitano diri madampig iya karon sa bahin sa mga Duterte. Si Senator-elect Camille Villar, honorable mention kung sa mga graduation pa sa iya siniya nga pag-take oath. No, si Vice President Sara Duterte sa iya sininga bulig. Tibot silingon, diri niyang sininga lining, diri niya sa mga Duterte. Kag ever since, tinaibaluan ta naman mga Villar. Sa aton sinimag kabombo, nga malapit iya sa mga Duterte. Ara pa ang senador nga si Ruben Padilla. Sino pagidira mga kopdanan sa bahin karon sang Senado nga tiginalauman nga amo ang madipinsa man sa bahin iya ni Vice Presidenta Sara Duterte. Pero kabalo bala kamo, dali anay lang ta, no, sa aton sini mga kabumbo, kung ma-impeach si Inday Sara, pananglitan gid man ang presidente ta ma-appoint, no, ma-appoint ni siya sa mabulos nga Vice President. Ti sino bing appoint niya? Sino abing i-appoint niya as Vice President? Ati take nyo lang sakon, paminsara nyo nanay, balikan tani karon sa aton sini pa nga pagpangalagad sa Bombuanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, pananglitan, or matapos ang pila ka-importante mga panumdom kag mga dalaguan ng mga balita kaupod sa Bombo News Center. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imong pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-19 sa buwan ng Mayo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, International Criminal Court Prosecutor humiling na ipagpaliban muna ang paglabas ng pagkakakilanlan ng mga testigo sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Senator Sherwin Gatchalian naman hindi kumpensido na magkakaroon ng bloodbath sa oras na simulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara. Samantala ilang senador hiling ang pagiging impartial sa nalalapit na trial. Mga nanalong party list ipoproklama na ngayong araw habang ang pambansang pulisya ng Pilipinas balik na rin sa normal operations kasunod ng paghupa ng election fever. Ang Department of Justice naman pinawi ang pangamba na posibleng magbalik kulungan si Congresswoman-elect Laila De Lima dahil sa kanyang drug case. Abangan sa ating provincial report mamaya, ilang gasolinahan sa Borongan City nagkakaubusan na ng supply habang state of calamity naman posibleng ideklara dahil sa epekto ng San Juanico Bridge Rehabilitation.
Sa international news naman, ang Israel papayagan ng makapasok ang basic amount ng pagkain doon sa Gaza. At sa ating sports balita, conference finals picture para sa NBA 2024-2025 season, kompleto na. Mga bagitong NBA star babandera sa 2025 finals. At live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Humiling ang Office of the Prosecutor ng International Criminal Court na pagpaliban ng paglalantad ng mga testigo sa kaso nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil doon sa pangamba na kanilang kaligtasan at para matiyak ang patas na proseso. Ayon sa dokumentong isinumite ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan nito pang nakaraang linggo, ngunit ngayon lamang po inilabas na isang prosekusyon na itakda sa Hulyo 1 ang bagong deadline sa pagsisiwalat ng mga ebidensyang galing sa mga testigong binanggit sa warrant of arrest laban kay dating Pangulong Duterte. Giit nitong si Prosecutor Khan, ang agarang pagsisiwalat sa mga pangalan ay magdudulot ng totoong banta sa kaligtasan at kapakanan nitong mga testigo. Sinabi niyang kasalukuyang sinasagawa ng Security and Protection Unit ng International Criminal Court ang mga hakbang sa proteksyon at inasahang magiging handang mga ito bago sumapit ang buwan ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Hindi tumutol naman ang kampo nitong si dating Pangulo sa kahilingan batay sa komunikasyon na kanilang isinumite. Nauna nang itinakda ng International Criminal Court ang Hulyo 1 bilang huling araw ng pagsusumite ng lahat ng ebidensya nitong prosekusyon. Naharap itong si dating Pangulong Duterte sa kasong crimes against humanity sa libu-libo manong extrajudicial killing sa ilalim ng kanyang madugong kampanya kontra illegal na droga. Siya ang unang pinuno mula sa Southeast Asia na inaresto ng International Criminal Court dahil sa naturang kaso. Bagaman na natiling confidential ang mga pangalan at salaysay nitong mga testigo o witnesses, inaasahan na magiging mahalaga ang kanilang mga testimonya sa desisyon kung tuluyang uusad sa trial ang kaso ng dating Pangulo. Wala pang inilalabas na desisyon ng International Criminal Court ukol sa kahilingan na extension sa oras ng pagsusulat nitong mga report. Hiniulat naman ng Department of Health na nasa 1.13% lamang ang kasalukuyang case fatality rate ng COVID-19 sa Pilipinas. Nagpapakita ito na isa kada 100 individual ang namamatay dahil sa sakit. Maliban dito, nakitaan din ang pagbaba ang mga kaso ng dinadapuan ng virus mula buwan ng Enero hanggang Mayo ng kasalukuyang taon kung ikukumpara ito noong nakalipas na 2024. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kung ikukumpara noong Enero hanggang Mayo 3 ng 2024, nakapagtala ng 14,074 cases. Mas mababa ng 87% ang naitala sa nasabing period ngayong 2025 na nasa 1,774 cases. Naobserbahan din ang pagbaba ng bilang ng mga kaso sa nakalipas na 3 hanggang 4 na linggo. Sa kabila nito, nagpaalala si Secretary Herbosa sa publiko upang makaiwas sa COVID-19 o sa kahit anumang sakit, lalo na dahil yan sa pabago-bagong panahon. Sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa, mas maganda po na patuloy ang pag-iwas sa sakit. Magsuot ng face mask. Manatili sa bahay kung may sakit. Takpan ng bibig at ilong kung uubo o babahing. Regular na maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Agad na magpakonsulta sakaling magkaroon ng sintomas ng COVID. Samantala, pinawi naman po ng Department of Health ang pangamba sa pagtaas ng mga kaso ng sakit sa ibang bansa tulad na lamang ng Singapore at Thailand maging doon sa Hong Kong. Matatandaan na nauna nang ang inihayag ng Department of Health na aktibo na ito ngayong nakamonitor sa trends ng COVID-19 sa gitna na rin ng napaulat na pagtaas ng mga kaso sa naturang sakit sa Southeast Asia. Sa iba pang mga balita, mga kamamudako tayo dyan sa bahagi po ng Senado ng Pilipinas, si Senator Gatchalian hindi raw kumbinsido na magkakaroon ng bloodbath sa oras na simulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. At yung mga tatayong hukom para sa impeachment trial kay VP Sara dapat na maging impartial. May update dyan si Bombo JC Galvez. Hindi kumbinsido si Senator Sherwin Gatchalian na magkakaroon ng bloodbath o madugong labanan sa oras na simula ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Tugon ito ni Gatchalian matapos sabihin ni VP Sara na inaabangan niyang kanyang paglilitis sa nalalapit na 28th Congress dahil nais niya ng isang madugong labanan. Sa palagay ni Gatchalian, magiging maayos at patas ang takbo ng impeachment trial
Samantala, nang matanong ang senador kung anong paghahanda ang ginagawa, anya, unti-unti na raw niyang pinag-aaralan ang articles of impeachment. Bukod dito, sa palagay din ng senador, posibleng sa loob ng 3 o 4 na buwan ay magiging full-time ang mga senador sa impeachment at maantala ng bahagyang legislative agenda. Sinabi naman ni Senator-elect Vicente Soto III na dapat na maging impartial ang mga tatayong senator judge sa impeachment trial kay Duterte. Bagamat political process ang impeachment trial, mahalagaan niyang maging impartial muna mga senador na tatayong hukom hanggang sa maipresenta at maisumite ang mga ebidensya. Samantala, sinabi ni Soto na dating Rule Committee Chairman silang gumawa ng impeachment rules na ginamit sa paglilitis kay dating Chief Justice Renato Corona. Kaya kumporme anya siya sa mungkay ni Senate President Francis Jesus Cudero baguhin dahil baka akusahan pa ng kampo ni VP Sara na binagong rules in the middle of the game. Dagdag pa nito, good mix ang komposisyon ng Senado para sa paglilitis sa posibleng ikasa sa Hulyo. More heads are better than one or more heads are better than two. So siyempre may kanya-kanya naman mga talent yan mga yan at may kanya-kanyang mga opinion din. The important thing is that you consistently call a caucus. You consistently talk to them. You consistently find out what this other senator is thinking and what their opinion is. Laging gano'n. Kailangan gano'n ang strategy. And then you give them the opinion of the leadership from the other chamber. You have to be transparent with them. And more importantly, you have to be transparent with the president. Ganun dapat the way we should be handling it. Kaya, as I said, maganda yan. Basta maririnig mo lahat na sinasabi ng mga kasama mo. Yun ang mahalaga. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita, pinagtibay ng Court of Appeals ang no-bail ruling nito sa 6 na akusado sa kaso ng missing sa Bungeros. Ang 6 na akusado ay security personnel na Manila Arena na kinasuhan ng pagdukot at serious illegal detention. May kaugnayan yan sa kaso ng mga nawawalang sa Bungero. Sa resolusyon na inisyu noong Mayo 6, tinanggihan ng 3rd Division ng Appellate Court ang motion for reconsideration na inihain sa Manila Regional Trial Court Branch 40 ng 6 na akusado, kabilang si Julie Padidungan, si Claire Codilla, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayog, Jenry Consolacion at Roberto Matiliano Jr. Ayon sa korte, lumabas sa kanilang evaluation sa mga nakalap na ebidensya na mayroong evident proof o presumption great na nagawa ng nasabing mga respondent ang krimen na isinampa laban sa kanila. Sa 3 pahinang resolusyong isinulat ni Court of Appeals Associate Justice Apolinario Broselas Jr., nakasaad na nabigo ang mga respondent na makumbinsi ang korte na nakaligtaan nila ang mahalagang pangyayari operasyon ng ebidensya para i-justify ang pagbabago o pagbaliktad ng kanilang desisyon. Nagugat naman ang naturang kaso mula sa pagkawala ng 6 na sabongero na kinilalang sina Mark Joseph Velasco, Marlon Bakay, James Bakay, Roel Gomez, John Claudio Inunog at Rondel Cristorum na dinukot umano ng mga akusado at kanilang mga kasamahan. Ayon sa mga testigo, huling namataan ang mga biktima noon pang Enero 13 ng taong 2022 habang dinadala ang mga ito sa basement ng Manila Arena at pagkatapos ay pwersang isinakay sa isang gray van at hindi na muling nakita pa. 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Binigyang diin ni dating National Economic Development Authority Director Shelito Habito ang pangangailangan ng pagkakaroon ng malinaw na roadmap ang pamahalaan upang maipakita ang tunay na potensyal ng yamang dagat ng Pilipinas at maisulong itong tinatawag na Blue Economy. Sa isang panayam habang ginaganap ang Philippine Blue Economy Roundtable Discussion, binigyang diin ni Habito na ang pagkakaroon ng malinaw na roadmap ay mahalaga upang tayo ay maging globally competitive at kayang makipagsabayan sa mga karatig bansa sa Southeast Asia, partikular na sa 4 na orihinal na kasapi o miyembro ng Association of Southeast Asian Nation na kasabayan ng Pilipinas. Ang mga ito ay ang bansang Indonesia, ang bansang Malaysia, Singapore at ang bansang Thailand. Ayon pa rin kay Habito, bagamat nabanggit ang Blue Economy sa Philippine Development Plan,
wala pa raw itong konkretong plano upang ito ay lubos na mapakinabangan. Sa cloud ng Blue Economy, ang mga sektor tulad po ng pangingisda, transportasyong pandagat, ang turismo sa baybayin at pangangalaga sa biodiversity ng karagatan. Nagbigay rin babala ang dating chief ng National Economic Development Authority na maaring mauwi sa labis na pagsasamantala ang ating mga likas na yaman kung walang pangmatagalang estratehiya at wastong pamamahala. Bukod sa nakabinbing na Blue Economy Act sa Kongreso, tinalakay sa nasabing roundtable discussion ang ilan pa sa mga panukalang batas na may kaugnayan sa tinatawag na Blue Economy. Kabilang dito ang panukala tulad ho ng pagtatatag ng isang Center for West Philippine Sea Studies at ang National West Philippine Sea Day para palakasin ang ating presensya sa West Philippine Sea at mapangalagaan ang ating yamang dagat. Sa panghuli, nanawagan si Habito na agarang pagtutulungan ng gobyerno, ang pribadong sektor at ang lokal na pamahalaan upang matiyak ang tagumpay ng Blue Economy bilang haligi ng pambansang kaunlaran. Mamaya ang tabayanan dahil ang Philippine National Police balik na po sa kanilang mga normal na operasyon pagkatapos nga po itong makasaysayan na naman na 2025 midterm elections. Atin po yung babalikan samantala sa ibang munang mga balita. Idineploy ng Philippine Navy ang barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Rafael Pargas sa Visayas upang mapalakas pa lalo ang Coastal Patrol at Defense Operations sa naturang rehiyon. Ang naturang warship o barkong pandigma ay magiging bahagi na ho ng Naval Task Force 50 na pinamunuan ni Acting Commander Captain Welmer Base. Ito ho'y nasa ilalim ng Joint Task Force Seagull. Sa naturang warship, ito ho'y may taglay na Advanced Surveillance and Interdiction Capability na mahalaga para sa mga isasagawang serye ng Maritime Patrol at iba pang nakahanay na naval activities sa Visayas area. Gagamitin din ito para bantayan ang mga mahahalagang sea lane at pigilan ng mga malalaking bansa o banta sa karagatan na sakop po ng Central Philippine Waters o ito ho yung mga karagatan na nakapalibot dyan sa may Visayas region. Ang naturang barko ay pinangalan po kay Rafael Pargas, isang graduate ng US Naval Academy at kinalaunan na nagsilbi bilang executive officer para yan sa guerrilla force na nasa ilalim nitong si Donald Blackburn noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ibinahagi naman ni Cardinal Luis Antonio Tagle ang kanyang mga karanasan sa kamakailang Papal Conclave. Sa isang panayam sa Vatican News, sinabi ni Tagle na ang kanyang pananaw ukol kay Pope Leo XIV at sa yumaong si Pope Francis. Nakaupo siya katabi ni Cardinal Robert Francis Prevost sa Sistine Chapel nang maabot ang 2/3 majority vote para kay Pope Leo XIV. Ipinahayag ni Cardinal Tagle ang paghanga sa bagong Santo Papa na may malalim na kakayahan sa pakikinig at paingat na pagpapasya. Bilang isa sa mga cardinal na dumaan sa dalawang conclave, sinabi ni Cardinal Tagle na may malaking pagkakaiba ang karanasan ng 2025 conclave mula sa 2013 kung saan buhay pa noon si Pope Benedict XVI. Nilahad niya na ang conclave ay isang liturgical na kaganapan ng pagdarasal at paglilinis ng motibo na naglalayong sumunod sa kalooban ng Diyos. Itinuturing ni Cardinal Tagle na ang kultural at misyon o misyonaryo pong karanasan ni Pope Leo XIV ay magbibigay ng bagong perspektibo sa kanyang papacy at magpapalakas ng ugnayan sa mga mananampalataya sa buong mundo. Sa kanyang personal na karanasan bilang papabili, inamin ni Cardinal Tagle na mahirap tanggapin ang atensyon at spotlight kahit nagsikap siyang manatiling tapat sa kanyang misyon at intensyon para sa kabutihan ng simbahang Katolika. Pinuri din ni Cardinal Tagle ang kanyang legasiya ng pagiging tunay na makatao na hindi lamang umabot sa mga Katoliko kundi pati na rin sa mga hindi Kristiyano. Oras natin, meron na ho tayong 16 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Umuna ang gobyerno ng Pilipinas ng bagong task force upang mamahala sa rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Kasabay nito ay ipinatutupad na rin ang mga bagong safety protocol sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas kasama itong 24/7 security patrol sa tulong ng lokal na pamahalaan at ng mga law enforcement agency. Magkakaroon din ng konkretong rerouting plan para yan sa mga heavy vehicle at ang itatatag na isang centralized public assistance desk. Ayon sa Office of Civil Defense na pangunahing bahagi ng naturang task force, hindi na papayagang tumawid ang mga pedestrians sa naturang tulay. Sa halip ay gagamitin na lamang ang mga light vehicle at mga coaster na magbibiyahe sa kanila. Ito ay opisyal na nagsimula na po kahapon.
Tulad din ng orihinal na plano, ang mga roll-on, roll-off vessel o itong mga kilala sa tawag na ro-ro vessel ang magdadala na sa mga mabibigat na cargo truck. Pinaghahandaan na rin ang mga ro-ro ports sa buong Leyte at Samar Province sa tiyak na pagdami ng mga saserbisyuhang mga sasakyan. Ayon pa sa Department of Public Works and Highways, mayroong structural damage sa naturang tulay kaya't kinailangang ipatupad ang 3 toneladang weight limit. Kailangang gamitin ng mga tatawid sa tulay itong center line o center lane at dapat ay maging isahan lamang ang pagtawid sa tulong na rin ng pagmamando ng mga itinatalagang traffic enforcer. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng Blue Alert ang sitwasyon ng naturang tulay. Nangangahulugan ito ng kahandaan na tumugon sa anumang emergency situation na maaaring mangyari habang isinasa ilalim sa rehabilitation ang sikat na San Juanico Bridge. Kaugnay din po niyan, posibleng umabot sa 300 hanggang 500 million pesos ang kakailanganin na pondo para ho sa emergency repair and rehab ng San Juanico Bridge sa Eastern Visayas. Batay na rin po yan sa paunang pagtaya ng Office of Civil Defense. Sinabi nitong si Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na pinag-aaralan ng pamahalaan kung maaring gamitin ang Disaster Risk Reduction and Management Fund dahil wala pang alokasyon mula sa Department of Public Works and Highways. Napagalaman sa huling assessment ng Public Works and Highways Department na may suliranin sa structural integrity ng tulay. Dahilan upang ipagbawal muna mga sasakyan na higit sa 3 tonelada ang bigat. Pinayuhan din ng mga motorista na dumaan na lamang muna sa center line ng tulay at isa-isang pagdaan at sundin ng mga traffic advisory sa naturang lugar. Bilang alternatibo, iyon pong mga mabibigat na sasakyan ay maaari pong gumamit ng mga ro-ro vessel tulad ho ng Tacloban, Calbayog, maging sa bahagi po ng Ormoc, Maasin at iba pang mga lugar. Nasa Blue Alert pa rin po mga kabombo ang estado ng naturang tulay habang inirekomenda na rin ng Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang state of emergency sa naturang probinsya. Simula Mayo 18 kahapon, bawal na rin po mga pedestrian na tumatawid sa naturang tulay at sa halip po isasakay na muna sila sa mga coaster o dun ho sa mga light vehicle mga kabombo. Abangan po mamaya ang report po dyan ng Bombo Radio Tacloban para ho sa dagdag ng mga development. Kasabay pa rin ng tuloy-tuloy na pagtutok ng Bombo Radio Philippines dyan sa pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas, ang San Juanico Bridge. Samantala, dineploy naman po sa Muntinlupa City ang ikalawang batch ng Korean volunteer teachers para mapahusay pa ang child development sa syudad. Malugod na tinanggap ng Muntinlupa Mayor Rofi Biazon ang 10 bagong Korean volunteers mula sa iba't ibang larangan, kabilang na mula sa edukasyon, media and arts, advertising at sanitation engineering. Ayon sa alkalde, nakahanda ng mga ito na makipagtulungan sa mga guro at empleyado ng childhood development centers at matuto din mula sa ating komunidad. Ang naturang programa ay bahagi po yan ng partnership sa pagitan ng pamahalang lungsod ng Muntinlupa, Korea International Cooperation Agency at Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency. Abangan humamaya ang live report mula po kay Bombo Isa Cotoner mula ho dyan sa may Manila Hotel kung saan po gaganapin itong proklamasyon nitong mga party list na nanalo dito sa May 12 elections. Diyan din po ginanap mga kabombo, yung pong proklamasyon nitong mga nanalong senador, 12 mga senador na ginanap po nitong araw ho ng Sabado. Pero dun sa initial ho na report kanina or initial na informasyon na nakuha po natin from the Commission on Elections, para may dalawa daw hong mga party list na hindi ho muna isasama doon sa proklamasyon ngayon pong araw nito pansamantala. Abangan mamaya ang live report ni Bombo Isa Cotoner, kaugnay pa rin po ng balitang yan. Itinaas na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ranggong Commodore si Christine Pauline Berganyo Diciano, ang kauna-unahan pong babaeng piloto ng Philippine Coast Guard. Inaprobahan ang promosyon nito pong araw ng Miyerkules matapos na inirekomenda ni Transportation Secretary Vince Dizon. Nagsimula si Berganyo Diciano bilang pong piloto noong 2005 at pinangunahan ang mga air mission ng Philippine Coast Guard sa paghahatid ng medical supplies sa mga liblib na lugar noong panahon ng pandemya. Noong 2010, siya ang naging unang babaeng air station commander sa ilalim ng Uplan Matatag sa West Philippine Sea. Siya rin ang unang Asian na naging Vice President ng Women's Association ng World Maritime University sa Sweden noong 2014, noong 2022.
Hinirang siyang commander ng Coast Guard Aviation Force at isinulong ang pagsasanay ng mga babaeng rescue swimmers, pati na ang paggamit ng hijab sa uniforme ng mga babaeng Muslim na kinilala ng United Nations Human Rights Council. Nagsilbi rin siya sa iba't ibang unit tulad na lamang ng Education and Training Command, Logistics and Internal Audit. Kamakailan nga lamang ay ginawaran siya ng Pilak Award bilang natatanging wana ng tanod baybayin ng Pilipinas. 23 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali, mga kabombo. Update po tayo mula dyan sa May Manila Hotel kung saan po isasagawa mamayang alas 3 ng hapon. Itong proklamasyon nitong mga nanalong party list. Pero dun sa initial na information kanina, parang may hindi ho yata matutuloy ang proklamasyon. Ilang mga partido o mga party list ang hindi po matutuloy pansamantala. Alamin po natin yung dagdag pa mga development dyan sa pamamagitan ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Isa. Bombo Genesis, Bombo Ever, nakatakdang iproklama ngayong araw. Ganap na alas 3 ng hapon ang nasa mahigit 50 na party list na nanalo sa 2025 national and local elections. Sa mangyayaring proklamasyon, 10 bisita ang inilaan ng Commission on Elections sa bawat party list na maaaring makadalo sa kanila. Hindi na rin sila bibigyan ng pagkakataon na makapag-speech dahil na rin sa dami ng bilang na kailangang iproklama. Wala pa naman silang natatanggap na hindi mga makakadalong mga party list sa naturang proklamasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Total, pagbababa naman nila, pwede nyo rin po silang makausap, ma-interview yung bawat isa, and therefore may pagkakataon naman silang makapagpasalamat din sa lahat. So, ang bawat isang party list organizations po ay napadalhan kahapon ng hapon ng kanilang invitation. At for the first time din po, katulad na nangyari sa Senador, ay tig-15 yung senador na kanilang pwede isama, kasama po yung sarili nila. Ngayon po ay tig-10, first time po yan, na ganyang kadami. Kasama naman po yung mga nominees o yung sarili po nila. So, mamayang alas 3 po yan ng hapon. And hindi na po muna natin siguro mapapayagan na kanya-kanyang speech po. Dahil nga po sa sobrang dami po nila, 54, baka po maubos yung oras at panahon po natin. Yung po mga miyembro ng media, total, pagbababa naman nila, pwede nyo rin po silang makausap, ma-interview yung bawat isa, and therefore may pagkakataon naman silang makapagpasalamat din sa lahat. So, ang bawat isang party list organizations po ay napadalhan kahapon ng hapon. Kasabay ng pagproklama ng mga party list mamayang hapon, inanunsyo ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na may 2 party list ang sinuspindi ang proklamasyon muna dahil sa mga nakabinbin na kaso at naging desisyon na rin ng Commission on Elections National Board of Canvassers. Hindi muna pinangalanan ni Garcia ang 2 party list, pero anya ang mga ito ay nakakuha ng 3 seats at yung isa naman ay 1 seat lamang. Ibig sabihin ang mapoproklama na lamang mamaya ay 59 na nominees at 52 na party list. Kaugnay nito, hindi na rin sila pinadalhan ng imbitasyon, ngunit pinadalhan naman sila ng kopya ng resolution ng National Board of Canvassers. Ayon kay Garcia, ito ay kanilang re-resolbahin bago ang June 30. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Meron po tayong 2 party list na hindi po mapoproklama. Sinuspend po ng komisyon ng National Board of Canvassers ang kanilang proklamasyon dahil sa pending cases nila. Hindi dahil sa mga final na mga motion, manifestation, or whatever to suspend proclamation, pero ito po'y base sa determination mismo ng National Board of Canvassers at kasama na rin po yung mismo mga dibisyon na may hawak ng mga kaso po na yan. Mula sa The Tent City, Manila Hotel, Bombo Isa Cotoner, Bombo Genesis? Yes, dito sa nanalong mga party list, may ilan dito na, batay na rin dun sa mga naunang interviews natin, medyo magkakasalungat yung kanilang mga opinion or yung kanilang mga pananaw. So, posibleng may mga pagkakaiba ng prinsipyo. Paano yung seguridad dito, lalo at dalawa lamang yung hindi makakadalo mamaya at darating yung mga magkakalaban ng mga party list representative dito? Actually, kanina, Bombo Genesis, kanina nung lumabas kami, nakikita na rin talaga namin na unti-unti nang dumadating
yung mga dagdag na seguridad para dito sa ating proclamation ng mga nanalong party list. So katulad lang din naman yan ng mga naging seguridad doon sa proclamation ng senator. Siguro mas marami lang ngayon since mas marami nga rin yung dadalo talaga dito sa may The 10th City Manila Hotel. Tsaka ito, Bombo Genesis, no, hindi makakapasok ang sino man dito sa may The 10th City Manila Hotel, lalo na kung kabahagi man ng party list o yung mismong nominee, kung wala sila ng invitasyon. Kasi yung doon pa lamang sa may gate kung saan sila papasok, kasi isahan lang yung entrance dito, Bombo Genesis, katulad nung sa proclamation ng senator, titignan, no, at hahanapin talaga yung invitasyon na ibinigay sa kanila ng Commission on Elections. Tsaka yun din talaga yung binigyan din ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hanggat wala silang invitasyon, hindi sila makakapasok dito. Kasi katulad din na nasabi niya kanina, yung dalawang hindi nga maproproklama ngayon ay hindi sila napadalhan nung imbitasyon. So kung gusto man nila na pumunta rito, ay hindi rin talaga sila makakapasok. So in terms of security dito, unti-unti nang pumupunta, no, yung Philippine National Police, tsaka may nakikita rin tayo dito na Bureau of Fire Protection, tsaka yung mismong security rin nung hotel na pagdadausan na naturang proklamasyon. So sa loob, no, at saka sa labas talaga ng Manila Hotel, secured naman. So mamaya siguro aasahan din natin katulad nung sa proclamation ng mga senators, parang an hour before the proclamation, may mga maglilibot na ng mga K9 units dun sa mismong uupuan ng ating mga bisita as well as yung ating mga nominees, Bombo Genesis. Tiyak malalaman na mamaya, no, kung sino yung dalawang party list na ito. Pero ano to, wala pa kayong nakikita dyan, halimbawa parang nagrarally ng mga miyembro ng mga party list na posibleng hindi pinadalhan ng invitation? Nasabi nga ni Chairman kanina. Sa ngayon, Bombo Genesis, tahimik yung labas ng The 10th City Manila Hotel at wala tayong namamataan. At tama nga yung sinabi mo, no, na asahan sa mismong proclamation since babasahin yung resolution ng National Board of Canvassers, doon na rin i-anunsyo ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kung sino yung naging sinuspindi muna yung proklamasyon dahil nga may mga nakabinbin silang kaso. So far ngayon dito tahimik yung labas ng The 10th City Manila Hotel. So aabangan natin yan kung meron. At kung meron man, no, antabayanan din natin yan at titignan din natin kung magra-rally ba sila dito sa labas ba mismo ng Manila Hotel. Pero pagtitiyak ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, walang dapat mangamba, no, dito sa gaganapin na proklamasyon dahil nga ay secured talaga yung lugar at tuloy na tuloy ang proklamasyon natin mamaya, Bombo Genesis. Weber? Bombo Isa, curious lang dahil medyo marami-rami itong ipoproklamang party list. Meron bang binigay na pagkakataon ng Commission on Elections sa kanila na makapaglahad o makapag-speech kahit papaano gaya ng ginawa sa mga proclamation ng mga nanalong senador, Bombo Isa? Bombo Ever, katulad nga ng sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, wala nang mangyayaring speech, no, yung doon sa mismong program. Pero aakyat naman sila talaga by group, no, at kasama rin yung mga bisita at taga-suporta nila. Yun ang one thing na sure talaga, yung ceremonial nga na pagtaas ng kamay, kasi yun din talaga yung hinihintay dito, no, para sa mga proclamation. Pero pagtitiyak naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, may nilaan kasi na bahagi dito sa may Manila Hotel, no, pagbaba nila doon sa mismong stage kung saan nandoon yung media. So yung mga may part doon na parang press con area siya at may mga upuan din doon na parang nasa 3 kung 3 nga yung nominees na nandyan. At doon maaari silang umupo doon para yung mga media katulad natin ay makapagtanong na sa kanila. Kasi nga medyo magiging mahaba kung lahat sila ay makakapag-speech dahil ang inalaan lang talaga para sa programa dito sa proclamation ng mga winning party list ay 2 oras lang. So yun naman yung paglilinaw ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. So dun sa part ng press con area, maaari silang makapagsalita dun at maaari rin naman makapagtanong, no, yung ating mga media sa kanila, Bombo Ever. Okay. Maraming salamat from time to time. Balitaan mo kami, Bombo Isa. By the way, sa mga listeners, mga viewers natin, mamayang 3:00 mga kabombo, ay muli ilalive po natin itong proclamation, itong mga nanalong party list dito sa May 12 elections. Maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa The 10th City Manila Hotel, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo.
28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon, pinulong ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ang mga regional manager ng National Food Authority para makasiguro ng mga kalidad na bigas na ibinebenta sa ilalim ng programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 20 peso rice program ay pasok sa high quality standards. Ayon sa kalihim, isang subsidized program ang 20 peso rice na siyang nagbibigay ng oportunidad sa departamento na mabago ang matagal ng mga pananaw ng publiko na mayroong mababang kalidad ang bigas ng National Food Authority. Panahunaan niya para tuluyan ng mabago ang mga opinyon tungkol sa mga bigas na mula sa mga lokal na magsasaka at ipakita na kaya ng pamahalaan na makapagbigay ng mga bigas na mataas ang kalidad at mura ang halaga. Ipinapakita lamang din aniya sa programang ito kung gaano kalasa at mataas ang quality ng mga palay na siyang inaani ng mga lokal na magsasaka sa Pilipinas. Samantala, simula naman sa naging paglulunsad ng programa noong Mayo 1, marami na sa mga consumer ang nagpahiwatig ng pasasalamat at ito'y kaugnay pa rin dun sa malasang kalidad ng mga NFA rice. Agad namang nakikita ng Department of Agriculture na mas nagiging patok na ang bentahan ng naturang bigas maliban pa dun sa presyo nitong abot kaya ngunit maging sa iba pang klaseng kalidad ng naturang bigas. Samantala, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman nagbigay ng kanyang pananaw kaugnayan sa iba't ibang issue sa politika sa kanya pong pinakahuling podcast. Kaugnayan may nakalapang report si Bombo Annalisa Berano. Balik ko tayo mamaya sa linya ni Bombo Annalisa Berano, mga kabombo. Kaugnay pa rin po dito sa ilang mga pananaw umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa usapin po ng politika. Sa iba pang mga updates, sinalakay ho ng Land Transportation Office ang isang pribadong establishmento sa Quezon City na umano'y nagbebenta nitong mga second-hand right-hand drive motor vehicle. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, ang pagbebenta ng mga naturang sasakyan dito sa Pilipinas ay may tuturing na iligal. Ito'y maliban pa sa hindi ito akma sa traffic scheme na pinapatupad ng bansa. Maliban sa sariling intelligence gathering na isinagawa ng Land Transportation Office, nakatanggap din ng mga ito ng report na nagpapakita sa naturang bentahan gamit ang iba't ibang mga social media platform. Isinasagawa rin umano ang ibang transaction gamit din ng social media. Paliwanag na Attorney Mendoza, ang mismong presensya ng mga naturang sasakyan dito sa Pilipinas ay ipinagbabawal na, kaya tiyak na may nagpasok na dito sa Pilipinas. Sa ilalim ng Republic Act No. 8506, ito ho yung batas na nagbabawal sa mga right-hand drive motor vehicle sa Pilipinas, ito ho yung mga sasakyan na ang manibela ay nakalagay ho doon sa right o doon sa kanang bahagi. Ipinagbabawal dito ang pag-import, tumulong sa pag-import, pagrehistro o tumulong sa pagpaparehistro, paggamit at pag-operate itong mga naturang sasakyan. Ipinagbabawal ito mapapribado man o pampublikong pag-aari, kasama na ang mga lokal na pamahalaan o kung hindi man ang mga national government. Balik ko tayo doon sa Palasyo ng Malacanang. Ito'y kaugnay sa paglabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng ilan sa kanyang mga pananaw, igil po sa usapin sa politika. Bomboan? Yes, Bombo Genesis, sinagot na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pinakahuling podcast ang iba't ibang issue na kinakaharap ng bansa, partikular ang issue sa politika. Batay sa teaser ng podcast ng Pangulo, kanyang nabanggit na pagkasawa ng tao sa politika. Batay sa naging resulta ng halalan, hindi kasi pinalad ang ilang pro-administration ng mga kandidato. Gayunpaman, ayon sa Palasyo, ang resulta ng eleksyon ay desisyon ng taong bayan. Nabanggit din ni Pangulong Marcos sa kanyang podcast ang problema ang kinakaharap ng mga malalaking proyekto gaya ng transportation projects. Ilan naman sa katanungang naibato sa Pangulo sa podcast ay kung may nasisibak ba o tatanggaling miyembro ng gabinete. Kasama rin sa napag-usapan sa inilabas na teaser ang pagiging mabait ng presidente at ang pagkadismaya sa mga bagay na nais niyang gawin pero hindi niya magawa. Pakinggan natin ang maiksing pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. The lesson we learned from this election. Don't explain it to us anymore, just do it. Nagsawa na ang Pilipino sa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Mula sa Malacanang, dako tayo sa may Campo Crame. Ang pambansang pulisya ng Pilipinas balik na sa kanilang normal operation matapos nga ho itong mahaba-haba na election fever. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Balik na sa mga normal na operasyon ang hanay ng Philippine National Police matapos ang kanilang matagumpay na paglilingkod nitong nagdaang midterm elections. Sa kanyang mga naging pahayag sa naging flag ceremony kanina sa loob ng kampo, inihayag ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na ang pagbabalik ng kanilang hanay normal na operasyon ay isang hudyat na nagampan maayos ng PNP ang kanilang mga tungkulin sa kabila ng mga ilang insidenteng naitala noong eleksyon. Anya, isa sa pinakamalaking success ng kanilang hanay ang naging magandang resulta ng halalan na siyang generally peaceful at walang naitalang major incidents. Sabi po natin na ang eleksyon na ito is generally peaceful, orderly, and secured. Ito po ang nagresulta. It is the biggest success on our part to ensure na yung tao po ng Pilipinas ay makakapunta po sa mga presinto and cast their votes. After this, after the election, let's go back to our normal police duty. Kailangan po natin pakita na sinasabi po natin na eleksyon, although hindi natin nakuha yung zero violence ng eleksyon yan, but malapit po tayo sa katotohanan. Nauna na dito ay nagpasalamat naman ang hepe sa mga pulis sa silang nagbantay nitong halalan. Katuwa ang ilang military personnel mula sa Armed Forces of the Philippines at iba pang mga tumulong para sa pagpapairal ng mahigpit na seguridad sa grounds. Matapos naman ang eleksyon, tiniyak ni Marbil na hindi lamang sa eleksyon natatapos ang pagtupad ng mandato ng kanilang hanay. Anya, sa pagbabalik nila sa kanilang mga normal na operasyon, kailangan ipakita ng kanilang hanay na kaya pala ng mga kapulisang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko kahit hindi araw na eleksyon. Basta anya, palagi lamang pairali ng pagtutulungan ay makakasiguro na tiyak ang pagiging ligtas ng mga mamamayang Pilipino sa loob ng bansa. 85% of the registered voters went to the precinct and cast their votes. Sa atin po yan, sa mga lahat ng pulis natin, lahat pong tumulong sa atin from the AFP Coast Guard, maraming salamat po sa inyo lahat. Kaya pala natin to. Kaya natin kung lahat po tayo nagtutulungan, lahat po natin ng mga commanders natin is going down. With this, pakita po natin sa bayan natin na ang pulis na nakikita nyo, naka-uniforme, ito pong pulis na nagbibigay ng tapat na serbisyo. Ipakita po natin sa mga taong yan. With that, masasabi ko po, kung gagawin po natin, kung magtutulungan po tayo, sigurado, kayang-kaya natin mabawasan ang krimen, kaya po natin masiro ang krimen dito sa Pilipinas. Samantala, tiniyak rin ng PNP na naresolba agad ang mga naitalang insidente noong eleksyon at nabigyang solusyon na rin agad ng kanilang hanay katuwang ang mga lokal na pamahalaan sa buong bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula sa may Campo Crame, dako tayo sa may Department of Justice. Ang pagbabalik kulungan nitong si Congresswoman-elect Leila De Lima dahil sa drug case, hindi mo nung mangyayari ayon sa Department of Justice. May update si Bombo Grant Hilario. Iginiit ng Department of Justice na mananatiling wala sa loob ng kulungan ng dating senador at ngayon Congresswoman-elect Leila De Lima dahil sa nakaraang kaso nito hinggil sa iligal na droga. Ito mismo ang binigyang linaw ng naturang kagawaran kung saan anilay hindi magbabalik kulungan o mabibilang muli ang dating senador. Kaugnay pa rin ito sa inilabas na desisyon ng Court of Appeals, kamakailan ng kanilang i-void at ipawalang bisa ang naging hatol ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204 noon pang 2023. Kinatigan kasi ng Court of Appeals ang petition for certiorari ng Office of the Solicitor General na siyang kumestyon sa ginawang hatol ng hukom na humawak sa drug case ni De Lima. Paliwanag kasi sa dokumento na kanilang isinumite na nagkaroon daw ng grave abuse of discretion sa parte ng Regional Trial Court matapos ma-acquit ang dating senador. Ngunit sa kabila nito, nauna ng pinabulaanan ng Department of Justice na binaliktad ng Court of Appeals ang desisyong pagpapalaya kay Congresswoman-elect De Lima. Kaya't nang makapanayam naman mismo si Justice Assistant Secretary at Spokesperson Miko Clavano, binigyang din niya na mayroong tinatawag na double jeopardy sa batas, kung saan nilinaw niyang hindi maaaring makulong o mahatulan muli ang dating senador sa kapareho nitong kaso o kasalanan na siya namang kinaharap na ni Congresswoman-elect Leila De Lima. Git pa niya ay habol lamang rito ng Court of Appeals na mabigyang linaw ang ginawang acquittal decision sa mga merito ng kaso.
Narito pakinggan natin ang paliwanag ni Assistant Secretary Miko Clavano ng Department of Justice. Ngayon po sa aking pagbasa ng Court of Appeals decision, mukha namang clarification din po ang gusto nila. Dahil po ang naging basehan ng reversal ay yung recantation po ni former Director General Ragos. So this is not a reversal per se of the acquittal. It is more of a remanding of the decision to clarify the Matatandaan na nauna nang inihayag ng Department of Justice na ang mga pagbabagong ito ay kay former Senator Leila de Lima ay hindi nakasentro lamang sa kanya, kundi ito raw ay higit na pag-questions sa hukom ng naturang Regional Trial Court sa Muntinlupa sa pag-absuelto sa dating senador. Live mula dito sa Department of Justice, Bombo Gran Hilario nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Hinanunsyo ng Israel ang pagpayag nito na makapasok na ang basic amount ng pagkain sa Gaza. Ito ay para matiyak na hindi mangyayari ang krisis ng kagutuman sa naturang teritoryo. Tinuldukan naman nito ang 10 linggong pagharang ng pwersa ng Israel sa mga aid patungo sa Gaza. Sa isang statement naman mula sa opisina ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, ginawa ang naturang hakbang kasunod ng rekomendasyon ng Israeli Defense Forces at base na rin sa pangangailangan na suportahan ang panibago nilang military offense laban sa Hamas na tinawag nitong Operation Gideon's Chariot. Iginiit din ng Israel na kikilos sila para pigilin ang Hamas na kontrolin ang pamamahagi ng humanitarian assistance. Ginawa naman ng Israel ang anunsyo ilang oras lamang matapos sabihin ng Israel na sinimulan na nito ang pinalawig pang ground operations sa Gaza. Matatandaan na una na ngang nagbabala ang aid agencies sa panganib ng taggutom sa 20 o 2.1 milyong populasyon ng Gaza kasunod na rin ng lumabas na footage at bilang ng napaulat ng mga batang dumaranas ng malnutrisyon. Samantala, kinumpirma naman ang opisina ni dating US President Joe Biden na siya ay may agresibo daw na nakakaranas ng prostate cancer na kumalat na sa kanyang mga buto. Ayon sa pahayagan nitong araw ng Linggo, si Biden na isang 82 anyos na ay na-diagnose noong araw ng Biyernes matapos na makaranas ng urinary symptoms. Kasalukuyan siyang kumukonsulta sa mga doktor kasama ang kanyang pamilya upang pag-usapan ang mga posibleng gamutan. Bagamat agresibo ang uri ng cancer na tumama sa kanya, sinabi ng kanyang opisina na ito ay hormone sensitive, kaya't may mga epektibong paraan pa upang ito ay magamot. Wala pang inilalabas na opisyal na komento naman ng White House. Si Biden na nagsilbi nga bilang Pangulo mula 2021 hanggang 2025 ng Estados Unidos ay umatras sa kanyang kampanya para sa ikalawang termino ng Hulyo ng taong 2024. Matapos ang mahinang performance sa kanyang naging debate laban kay US President Donald Trump. Dahil dito, pumalit si Vice President Kamala Harris bilang kandidato ng Democratic Party, ngunit natalo rin kay Trump sa halalan noong Nobyembre. Matagal nang sentro nga ng kritisismo ang edad at kalusugan ni Biden. Noong mahalal siya ang pinakamatandang naging Pangulo ng Amerika, hanggang sa ito ay malampasan ni Trump na nasa edad 68 naman sa kanyang muling pagkapanalo. Kamakailan, inamin ng ilang Democratic leaders na naging pagkakamali ang pagtakbo ni Biden bilang kandidato sa kabila ng pangamba ng mga botante. At yan ay pagkakamali na hindi daw pinakinggan ng partido ang saloobin ng taong bayan, ayon kay US Senator Chris Murphy. Noong 2015, pumanaw nga ang anak ni Biden na si Beau Biden dahil sa brain cancer naman noong 2022. Inilunsad niya muli ang Cancer Moonshot Program na layunin pong bawasan ng 50% ang bilang ng mga nasasawi dahil sa cancer sa susunod po yan ng 25 taon. Oras natin, meron na lamang tayong 15 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon at update na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station mga kabombo. Unahin po natin dyan sa may Visayas area, ilang gasolinahan sa Burungan City nagkakaubusan na ng supply habang state of calamity posible na rin pong ideklara. May update dyan ang Bombo Radio Tacloban.
Ilang gasolinahan sa syudad ng Borongan ang apektado na dahil sa pagpapatupad ng limitasyon sa mga sasakyang dumaraan sa San Juanico Bridge. Ayon kay Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, malaking problema sa kanilang syudad ang kakulangan ng supply sa gasolina kung kaya't nananawagan ito sa gobyerno na sana'y magkaroon aniya ng barge o roro na magbibiyahe sa mga mabibigat na sasakyan upang makatawid ang mga ito sa Summer Island. Dagdag pa nito, hindi lang ang supply ng gasolina ang nagkakaroon ng kakulangan, kundi pati na rin ang supply ng mga grocery items at iba pang mga pangangailangan. Nakadepende kasi ang Borongan at iba pang probinsya ng Samar sa sentro ng rehiyon, ang Tacloban City, sa iba't ibang supply ng pangangailangan kagaya na lamang ng gasolina. Aniya, malaki ang magiging epekto ng nasabing problema hindi lang sa kanilang pang-araw-araw kundi pati na rin sa ekonomiya. Sa kadahilanang ang gasolina ay isa sa mga pangunahing pangangailangan at dahil na rin malaki ang gamit nito sa pagpapatakbo ng mga makinarya at mga sasakyan. Nananawagan din si Agda sa mga lider ng Samar na mag-usap-usap kung ano ang mga hakbang o plano ang dapat gawin upang hindi na maging dependent ang buong Samar Island sa Tacloban City na siyang regional center pagdating sa mga supply, sapagkat ayon pa dito, ang Samar ang pinaka-apektado kapag nagkakaroon ng mga kaparehang sitwasyon. Samantala, sinabi naman ni Agda na nagpulong na ang kanilang konseho sa posibleng pagpapatupad ng state of calamity sa kanilang syudad dahil sa kasalukuyang sitwasyon, kung saan inirekomenda rin ng Samar Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa sangguniang panlalawigan ng Samar sa isinagawang pagpupulong sa pangunguna ni Samar Governor Shari Antana ang pagsasailalim sa state of emergency sa buong probinsya ng Samar. Nagiging problema na siya dahil una, wala na talagang supply ng fuel, and ito is isang malaking disruption sa economic activity ng lungsod. Pangalawa, yung public service disrupted din kasi lalo na yung programa namin ng libre sakay, dependent kami dito sa fuel sa Caltex na kinukuhanan ng city government. Since ang supply ng fuel ay nanggagaling pa ng regional center sa Tacloban City. So since itong biglaang pagsara ng San Juanico Bridge, talagang malaki ang impact economically, even on a daily basis na buhay ng mga tao sa lungsod ng Borongan. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda. Sa kabilang banda, sinailalim na sa blue alert status ang buong rehiyon ng Eastern Visayas matapos ang sinagawang Emergency Council meeting kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno upang bigyan ng kasagutan ang limitadong access ng San Juanico Bridge kung saan hanggang 3 metric tons axle load lang ang pinapayagang makatawid sa nasabing tulay. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninya magpili para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang mano-mano namang pagbibilang ng mga boto sa susunod na halalan muling ipinanawagan ng election watchdog na kontradaya matapos ang naitalang mga berya sa 2025 midterm elections. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Kawayan. Iginiit ng election watchdog na kontradaya na maraming naging aberya sa nakalipas na halalan. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Professor Danilo Araw, ang convener ng kontradaya, sinabi niya na karamihan sa mga reklamo na kanilang natanggap ay may kaugnayan sa mga naitalang automated counting machines o ACM errors. Dapat anyang imbestigahan ang mga naitalang aberya dahil hindi biro ang naitalang kapalpakan sa mga ACMs at idagdag pa rito ang mga naitala ring overvoting. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin umano naayos ang dating mga problema na umusbong simula noong nag-transition sa automated election system ang bansa, ngunit patuloy pa rin nararanasan ang magkakahalintulad na aberya gaya na lamang ng overheating. Dahil dito ay muling nanawagan ng kontradaya na i-implementa ang manual counting sa susunod na halalan
upang matiyak na tama ang boto at accurate ang resulta nito. Maliban dito ay talamak din investigahan sapagkat hindi bibiro yung extent ng overvoting at saka yung naaresto ng kapulisan. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Naaresto ng kapulisan ng isang 46 anyos na lalaki matapos itong mahuli na nag-a-assemble ng baril sa isang makeshift structure bandang alas 11:55 ng gabi noong Biyernes, Mayo 16. Ayon kay Police Lieutenant Don Blaine Tapares, ang tagapagsalita ng CPPO, na nakatanggap sila ng tawag sa isang concerned citizen hinggil sa ginagawang illegal ng suspect. Kaya naman, mabilis na nagsagawa ang mga miyembro sa Danao City Police Station ng operasyon kasunod ng mga ulat na illegal na aktibidad sa nasabing lugar. Nahuli sa akto ang suspect sa paggawa ng mga armas at na-recover sa pinangyarihan ang 2 hindi pa natapos na pistola ng hindi pa matukoy na kalibre, 2 baril ng pistola, 2 bala ng kalibre 45, 2 magazine at ilang kagamitan na ginamit sa paggawa ng mga armas. Sa ngayon, kasalukuyang nakakulong ang suspect sa Danao City Police Station at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. At ang mga nakumpiskang ebidensya ay idodokumento at inimbak para sa wastong disposisyon. Sa kabilang banda, pinuri ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang Regional Director ng Police Regional Office 7, ang mabilis na pagtutok na pagkilos ng operating team. Siniguro rin ng PRO 7 ang kanilang patuloy na agresibong operasyon laban sa pagpalaganap ng mga hindi lisensyadong armas sa Central Visayas bilang bahagi ng kanilang misyon na tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng publiko. Pamamagitan ng tawag ng isang concerned citizen, fortunate huli natin ang suspect na naaktuhang gumagawa ng mga illegal na baril at kabilang na dito yung mga ebidensya ng mga kulmahan ng baril at iba pang kagamitan na ginagamit sa paggawa ng mga illegal na armas. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ukrainian refugees sa Poland naman nakakaranas ng pang-aabuso at matinding diskriminasyon. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng detalye sa pag-ulat ng Bombo Radio Iloilo. Lumilitaw ang mga reklamo sa di umano'y hindi patas na pagtrato sa mga Ukrainian refugees sa Poland habang nagpapatuloy ang digmaan laban sa Russia. Nagsimula ang malawakang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero 2022 at ang Poland ay isa sa pinakamabilis na magbigay ng tulong kabilang ang pag-aalok ng tirahan sa mga Ukrainians pati na rin ang pagbibigay ng mga benepisyo at trabaho. Ngunit kabilang sa mga ulat na inilatha ngayong 2025 ay ang mga paratang ng pambubuli, pagmamaltrato, online na pang-aabuso at iba pang masamang gawain laban sa mga refugee. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Bombo Neva Intrepido Kessler, international correspondent sa Poland, kasunod ng mga ulat na ito, ang gobyerno ay nananawagan sa publiko na agad iulat ang mga naturang pang-aabuso sa pulisya. Sinabi ni Kessler na posible ang galit ng mga Polish national sa mga Ukrainian refugee ay nagsimula sa kanilang masamang pag-uugali habang sila ay naninirahan sa Poland. Ibinahagi niya ang mga kaso kung saan ang mga Ukrainian refugee mismo ay inakusahan ng pagnanakaw at nagdudulot ng gulo sa mga katutubong lugar. Ayon sa datos ng gobyerno, mayroong 2.5 milyong Ukrainians na naninirahan sa Poland na halos 7% ng kabubuang populasyon sa bansa. 3 years na ongoing ang giyera sa Ukraine and Russia and may mga maltreatment na. It is true, may mga racism even sa mga preschool.
of course, may mga allegations. Ang Ukrainian government, they are always doing something na maka-aggravate sa Polish government. The Polish government and the Ukrainian government should, of course, do something. They will not feel they are not safe anymore. Of course, the government doesn't want that to happen. Si Bombo Neva Intripido Kessler, international correspondent sa Poland. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo MJ Amora para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mga Kabombo Caster Nation, subaybayan po ang ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po nyo subaybayan ang ating mga provincial station gamit po yung kanilang sariling mga social media pages. Pwede po nyo balikan ang kanilang mga programa na hindi po ninyo napanood, napakinggan o hindi po ninyo na-monitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Visayas area, dako tayo dyan sa bahagi ng Western Visayas, sa Iloilo Province. Dariyan po ang ating Bombo Radio Iloilo and of course ang ating news and entertainment station, ang Star FM Iloilo. Diyan ho sa may bahagi ng Negros area, ang Bombo Radio Bacolod, mga kabombo. At of course ang ating news and entertainment station diyan, ang Star FM Bacolod. Ganun din po sa may probinsya ng Cebu. Nariyan pang Bombo Radio Cebu at ang Star FM Cebu. Sa Rojas area naman, nariyan po mga kabombo ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga Akyanon, nariyan po mga kabombo ang Bombo Radio Kalibo at para ho sa mga Waray, ang Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Parata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night, to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Kuhofer, standby sa kay Bombo Hana anda sa ano na ang latest ini nga pagpangusisa dari karon sa pandan na Antique PNP matapos nga nagaluntad ining vehicular accident
Sa aton sini nga mga kabumbuti masubo-subo karon nga balita sini Banwa bangod nga on the spot ginbuhian sang kabuhi diri ang driver sang van nga nasugata sang Ceres bus nga nagtugagid sang mabaskog sini nga impact bangod man sa sining kadasigon sang pagpadalagan sang van. Ang Ceres naman nakangkon sang damage sa natubang kabahin sang iya sining bus kag subong man ang driver manakangkon sa pilas kag siyam kay banpa. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Patay diri ang isa ka driver matapos na mungguanay ang ginamaneho nga van kag Ceres bus sa barangay Fragante, Pandan, Antique. Subong gid mga aga Bombo Cham. Diri man sa pag-ipagangot naton kay Police Staff Sergeant Arnel de los Santos, ang investigador sa Pandan Antique Municipal Police Station. Iya diri gin pahayag nga pantulong kontani sa Kalibo Aklan halin sa may terminal sa Pandan Antique ang ining Ceres bus nga may karga 20 ka mga taho dala diri ang driver kag isa man ka konduktor sang hinali lang ginbuhuan sang van nga naglapaw sa pihak ka linya nga padulong kon kani sa Pandan Antique. Kag bangod man diri sa impact dead on the spot ang driver sang van kay makit-an dira sa mga CCTV ang impact sini nga naglabot gid sa nabungguan pa sang Ceres bus ang ining balay bangod man sa impact kag nagbaliktad gid ang ining van nga ginamaneho man sang taga-Aklan diri man na Bombo Cham. Kag dugang man diri makit-an naton madira sa mga pictures sa mga social media nga pang post man sa mga nakakita diri nakaagi dira kanarina sa may area sa barangay Fragante, Pandan Antique. Medyo sensitibo kung sabihin man nga aralawas gid o kung nakit-an gid ang mga busog kag mga parts ang tinai o kung ano sinisang mismo nga driver sang van bangod man sa impact Bombo Cham kag makit-an nga nagbaliskad kag wasak gid ang ining van niya nga ginamaneho. Sa pihak man nga bahin ang sa Ceres bus pinayara sang 20 ka karga but pulo diri including na ang Ceres driver kag ang mga pasahero ang ginhingagaw ga gidalaman sa malapit na ospital agod man nga dapatan sa nagakaigo na pagbulong. Kag diri man sa kay De Los Santos base sa kuha sa closed circuit television madasig ang pagpadalagan sa driver kag kagina ko sa aga mabaskog ito ang ulan sa among area. That's why man nga madanlog ang dalan kag isa man sa mga rason nga naglapaw sa pihak ka linya ang ining van nga ginamaneho sa taga-Aklan Bombo Cham and makita man mismo nga madasig ang pagpadalagan sini so subong padayon pa ang investigasyon sa Pandan Municipal Police Station kung ano gid ang gitunaan sini kung natulugan ba lang ining driver o kung napiyungan bangod man sa aga pangatabo nga ining disgrasya kag madanlog ang dalan iya Bombo Cham. Yari bala kapabati naton ang ining pahayag man ni Police Staff Sergeant Arnel de los Santos. Yes, sir. So far ma'am, ongoing ang amon conduct ang investigation. So far may mga initial naman kami nga naobra. Same time na-identify naman ng mga passengers and mga driver. So bali sir, ano gid ang natabo exactly diri sa may ining aksidente dira sir? Actually ma'am, according sa amon pag-conduct initial investigation nga base sa may CCTV, ang van nga kami nagaling siya sa may Nabataklan going sa may Pandan Antique, nakabunggo siya direkta sa Ceres bus nga nagaling sa may Pandan Antique Terminal going sa may Kalibo Aklan. Pero pag-abot sa may video blind curve nga area da sa may Kwan, may barangay Fragante, Pandan Antique. So nakita na mo sa TV nga overshot sa left lane so din bali nasugata yang Ceres bus. So bali ang van gini sir medyo naglapaw sa iya linya sir. Correct ma'am, correct. So bali si madasig man ang pagpadalagan sa van ini sir? Base sa TV ma'am kadasig kung iya dalagan resulting na kulay siya sa ulo sa Ceres liner kaga sa masubuong kagandangan, nakita na punto ang sitwasyon ng driver is si Berg ma'am, kaga din na rin ito.
Bali sir, pila di ang aton nga mga matawag nga pilason kag may gibawian sa kabuhi sa sini sir. Actually, ang na-declare nga gibawian sa kabuhi ma'am, isa amoy ng driver sa van. And then ang mga gilala sa may hospital sa Justice Calixto Salibar Memorial Hospital sa Pandalantique, 9 ang passengers plus ang driver sa serious bus na nag-sustain ang mga pasayro, mga minor injuries. Pero ini driver sa serious bus nag-sustain siya sa laceration sa iyang left abdomen kasi iyang left leg ma'am. Oo. So bali sir, pila ang pasahero sa series and pila naman iya sa van sir? Actually, ang sa van, ma'am, isa lang. Ang driver lagi ang sa may van. Tapos sa may series liner, bali, 18 sila kabilog. Plus ang dua driver kag conductor. So all in all is 20 sila ma'am sa sulod sa series bus liner. So bali ang mga napilasan sir, 9 passengers. Kamusta sir so far ang siyam pagid abi ka mga pasahero? Bali konduktor sang yes ma'am, for initial ma'am, may nag-refuse ma'am na pasahero nga okay mo sila nga di na sila mag medical assistance kay gadali sila sa ilang katuan, including ang aton nga conductor kay okay man siya kay wala man siya sang last row ma'am. Nabatian diri Momocham ang pahayagman sa investigador sa Pandan Antique Municipal Police Station si Police Staff Sergeant Arnel de los Santos. So ang latest update man sa Momocham nakilan naman diri ang tanang identity sa pasahero kag drivers kag apang subong padayon pa man ang paglantaw sa ilang pa man nga anggulo kung ano ginadto nakilala man bumbuhana ang driver sa van. Yes, Momocham amo ini si alias Lito sa 82 anyos kag residente iya sang barangay Humarap, Banga, Aklan. Kag iban diri nga mga pangalan sa pasahero wala namang ginatulid sa kapulisan. But ang ining driver sang van ang senior citizen na Momocham. Okay, amo ning isa karon sa mabudlay man kay kun nantaw mo sa closed circuit television nga gin-provide sang pandan na PNP makita tagid nga nagpangagaw sang lane ining van nga puti kag madasig pang iya sini nga dalagan. Kung kisa makapaminsan kita nga nag-amusad to ang sistema base bala ko ng piyungan ining driver sang van. Unfortunately, why sa may makasabat sina sa ila sining bahin abi kiti isaman lang tong driver kag on the spot ini siyang ginbawian sang kabuhi bangod ban sa kabaskugon sang impact bumbuhana. Tama ina Momocham kung makita naton sa mga CCTV ang tama ka dasig ang kadalagan sa ining driver sa iyang van and naglapaw sa iyang piyak na linya and wala man gadula sa pandanan TPMPS ang ining rason nga basi na piyungan samtang nagabiyahe kay alas 6 aga ini natabo Momocham. Kag dugang pagginganaan nga faktor ang pag-ulan-ulan nga or maulanon sini nga tsimpo dito madanlog ang dalanon dira sa nasabit sining area ang series bus gali dako man ang damage sa sini sa nauna nga bahin na bombohana kay wasak man ang iya sini nga windshield kay sa driver side yo. Tama ina Momocham kung makita naton dira sa may CCTV mismo nga mga kuha nga photos man dira sa natabong aksidente wasak gid ang naunahan nga bahin sa kining series bus kag daotod day actually ang nabungguan kini nga daw poste o na part of balay man ini Momocham. Anong nagom nga pilas ang driver sa series bus? Sa driver sa series bus daw rin kagina din consider man actually sa PNP Pandan Antique nga medyo critical man ang inaagom sini bangod sa may bilas sa broadchan sini kag sa wala niya nga bahin sang PL as i-visualize naton ang giragit sa may driver mismo nga side sang bus ang ining nawasak Momocham. Alright. Kag dugang man diri sa mga natipon naton nga balita diri naman sa bahin sang 3rd Infantry Division Philippine Army sa bahin sa gihapon sa Antique na-recover diri Momocham ang mga high-powered firearms sang anay mga rebelde diri sa may sitio Mapa, Barangay Kuliat, Valderrama, Antique.
kag amo ini ang duha ka M16 rifles, isa ka M14 rifle, kag duha ka AK-47 rifle, kag na recover man diri dugang ang homemade shotgun, anti-personnel mines, ammunition, magazines, kag flag iya sang National Democratic Front o kon NDF Bombotsama. Diri man sa bahin sang 3rd Infantry Division na Public Affairs Office, si Chief sang Colonel Erwin Romel Langdon, iya diri ginapahayag nga gitulit ni alias Boy Negro ang anay miyembro sang Regional Centro de Gravedad sang Committee ng Region Panay nga nagsurrender sang 60% pati batalyon sang Abril 1 sa mga tuig ang ginhamtangan sang mga armas o kung matawag nga arms cache diri man sang mga kaupod niya sang una sa pihak o sa makawala nga grupo Bombotsam. Kag diri man dugang nilang zone diri una na nga nag-surrender man diri sang Giniro ang utod nga Sanday alias Bong Dante kag alias Berlin. Kag sunod man kay Lamson, matamos nga nakakuha sa mga benepisyo sang gobyerno kay nag-surrender ini sila tanan, nagbawi ini sila sa katapos sa mga soldado, pinaagi man sa pagsugid kung diin ang mga namtangan sang ila naging panglubong nga armas. Yari ba nakitabati naton ang ining pahayag naman ni Colonel Erwin Romel Langdon. One AK-47 and then homemade shotgun, kanang pistol type. So this was brought about by kay isang January may nag-surrender man gyapon nga magkapatid. May nauna si Boy Negro, si Bong Dante, and then nagsunod ang iyang utod si alias Berlin, si Gio Noel. So ngayon, nung nag-ano na sila, bigyan na sila ng kanilang mga benefits, bumawi naman sila sa gobyerno by, anong tawag nila, tinulungan nila, ginbuligan nilang mga tropa para ma-recover ini nga mga nilubong kuno nila nga mga armas. And this is the result of it already. Oo. Ang lugar, sir, nga ginlubungan nila at for example, sang ining mga armas, dira man sila sang una nagatiner or dira lang gid ang ginaagyan nila, sir? Yes, ganun din yung nangyari kasi Madyaas Platoon, KR Panay, so diri sila ga-operate. So ngayon, ang ginano nila sa Barangay Kulyat, Valderrama, Antique. So ang 61st Infantry Battalion nga may unit dito, nagkandak sila ng operation para dito na makakadto, dito na makakuha. So ito na nga yung kumbaga na capture based on sa bulig sang information sang mag-utod. So bali they are former rebels pala. So bali former rebels, So bali sir, may tulid pa sila or ginsugid pag additionally na lang para sa mga nabilin pa o kon remnants nga mga rebelde rin, sir? So anyway, ganito kasi yan. Masyadong compartmentalized kasi ang galaw ng mga NPA. So on their part, kay sila nagdungan man sila sa isa ka unit lang kay Arpanay, and depende na kung diin silang ganit ni nga Madyaas Platoon. So doon sila yung mga pinagtaguan, pinaglubungan, yung mga ganitong war material, natandaan nila. So sang nag-inkwentro naman ng KR Panay nga na na-neutralize naton high value individuals and high value targets. So sila pagbalik nila, so nakumbinsi sila nga possible may mga nalubong pa kamo mga arms cache. Amo na to nga nagsugit na sila. So but then we are also protecting all these people kay possible mabalikan sila one time or another after itong mga ganitong activities. So the 61st Infantry Battalion is really tawag nito guarding, protecting, securing itong magkapatid na ito. Kay base kung may ara pa sila nga dumduman na mga lugar, kantuan kag i-capture ining mga war material nga hindi na makaapekto sa pag-continue natin kay siyempre natapos na yung eleksyon. So eto na yung bagong mandate na binigay ng sangkatauhan ng mga nagboto sini nga mga nagdaog ng mga local mga government officials in the local and national, wala na bali na bawasan na ang potential nga paghadlok, pag-influence or pag-infiltrate sa ilang mga grupo
para i-forward nila ang yung pinaglalaban nila na sabi nila para daw sa katauhan pero banditry naman ang nangyayari kaya ganon. So, where are they now, sir? Yung mga rebelde po na nag-surrender and sila po yung nagbibigay pa ng additional informations po sa inyo. So yeah, under the care and management ng 61st Infantry Battalion. Ang headquarters nila dito sa may Miagao. Muna. Oo. But overall, sir, in this span of election, from campaign period, walang encounter, sir, area of Antique, sir, no? Bali, kasi tawag nito, na-operate na kasi yan dati. And then, naka-establish na ng mga contacts, naka-establish na ng network, na kung may gapakita o may nagpaparamdam dyan, sinusumbong ka agad. Pati Andre Bombocham, ang pahayag naman ni Colonel Erwin Romel Lamson, ang Chief ng 3rd Division Public Affairs Office. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. That's the Radio Bombo. Salamat gid sa liwat Bombohana Andasa sa imo sining follow-up report. Kag mayo man nga desisyon sa mga rebel returnees nga itudlo nila adtong mga armas luthang ginpang lubong sinila sa Chimpo nga yara pa sila karon sa bahin sa mga terorista sining grupo. Sa aton sining mga kabombote sa mga kauturan naton nga yara pa sa ibabaw sang bukid dirati mapinot man sagad sini ka pinanago ilabi pa sa karon nga ang Chimpo nagaulan-ulan. Mabudlayan gid kamo kun ako sa inyo magbalik na kamo sa sabak sa gobyerno kay may nagahulat sa inyo nga kayuhan dire pinagi sa paghatag sa mga livelihood program kag subong man cash incentives kag bugas. 18 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Makaluluoy lang ang driver man sang sining van nga nadisgrasya dira sa may banwa sang Pandan Antique. Isaton sini karon iya nga mga kauturan, hindi man laton malipod manigar nga may mga nagaklinabo gin man nga aksidente pero aton ini iya nga sarang nga malikawan o galing kun kaysa kun may mga ginahingagaw kag subong man ti amo ni balang too much familiarity sa imo sini nga trabaho ang level of confidence nimo tuman man iya ka taas nga makambag ka nga I will pull it through o kung I will make my day kag live to see another day. O galing kiti may mga konsiderasyon na banwa nga human as we are nagabatsyagin kita katulad naging lamang abig sang katuyo. Kung matuyo ka kag matulugan ka sa pagbiyahe sini nimo, hindi mo na makontrolar dira kung ano man ang imo sini nga ginahimo, magatuga lamang ini karon sa trahedya katulad sining natabo ni isa ka senior citizen nga nagabaniyo sang van ang nagabunggo giriya sa Ceres sa bus sa area karon sang Pandan Antique ti Lonsay Pilason ang duha ka mga driver pero ang driver sa puti nga van ini siyang gibawian gid sang kabuhi bangod man sa impact kag ang tanan sini iya nga damage ora mas dako sini nga damage ang naagom sa nasambitan sini karon nga van. Gani panumdom ta sa aton sini nga mga kabombo hilabi pa sa maulanon sini nga Chimpo magdoble halong gid kita sa aton sini nga mga kauturan nga mga driver. Kung may mga ginadalian kita ti kung kaysa pinsaron taman nga tungod nga ginadalian ina mapadasig-dasig ta nga aton sini nga pagpadalagan but i-konsiderar gid nimo ang sitwasyon sa palibot katulad sining mabasa kag madadlog sini karon niya nga mga dalanon lakip na sini ang kondisyon man sang imo sini nga lawas ang labing importante sa tanan ang makaabot ikaw sa imo sini nga destinasyon gaway sang sablag sa imo sini iyang lawas kag sarang mo pang makita ang imo sini nga pamilya. 20 minutos sa nakaligad sa takna nga launa pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa palatuntunan na bombohan ay sa udto aton sini nga istoryahan i-check taman na mga balita kaupod naman sa kay Bombo Pauline Piliora kay kaginasang aga susway gid mapunggan ang kainiton sa ila sini nga ulo bangod gid lamang sa sag-iranay or dutanay sa dalan naglabot sa punto nga nagtapungulay ang duha ka mga driver.
May nagluntad man nga vehicular accident sa syudad sang Pasig. Ini nga mga balita kag impormasyon aton sini panumbalikan sa balay nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang mga importante nga panumdum. Oras. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto. Nag-abtanay ang duwa ka mga driver sang di pampasayro nga salakyan sa may Muhon na terminal. Dito sila nagpautwas ang kalain sang buot sa isa kag isa. May lang gani kay may nagtambag kun way isa sinisayla nalampusan gid sang tapangko. May vehicular accident man nga nagaluntad sa syudad sang Pasig. I-check na to ng mga balita karon kaupod naman sa kay Bombo Pauline Piliora direktamente sa patrol. Another story of road rage ini Banwa sa aton sini nga mga kabumbo. Check ta bala si Bombo Pauline. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Bongo Cham ditali kito diri sa mga natipon man naton nga balita sa patrol una diri sa may bahin man kagina dira sa Muhon Terminal kagina man sang aga kung sa diin naginamo ang duwa ka driver sang jeep nga may biyahe ini siya Igbaras padulong diri sa may Muhon Terminal sa syudad sang Iloilo. Sa aton gid pakigangutan si Jose Mario Edquila ang dispatcher sang Muhon Terminal dira man sa biyahe sang Igbaras pa Muhon Terminal iya diri gin pahayag nga sang nag-abot diri sa boundary sang Gimbal kag Igbaras hinali lang nga naglusot ang isa ka jeep do nagpadaisana ini sila Bombocham pero ang sitwasyon ko no do hindi manggid or do tatlo ka linya lang na daang karasada kag blind curve ini siya kag dugin hinali lang di naglusot ang isa ka driver and pag-abot diri sa may Muhon Terminal sang nakapanaog na tanan nga pasahero sang naga-parking na ini sila sa ila man dira nga area sa Muhon Terminal gilayon man diri Bombocham nga ginpalapitan sining driver nga isa ang git-git sang isa man ka driver kag didto man nga wala akong namo or wala man sang pagbinang isa nga natabo ginkuhaan niya ini sang extension ang ginabutang sa tunga sang jeep man nga ginapungkuan sa mga pasahero kag ginlampusan ang driver nga nagagit-git
ni sa iya Bombocham apang kay Mayo lang na salo ini sang iya man nga konduktor wala na do namin ulan to ang iya nga kamot kag sunod diri kay Jose Mario Edquila ang dispatcher diri Bombocham iya diri ginapahayag nga do nagtender po na sila mga 20 minutes nagpuuli na lang sila dayon dito man sa Banwa sang Igbaras sakay man ilang nga pasahero kag ti pahayag diri sang driver nga gingit-git sang isa man ka driver nga tani maghalong lang kuno Bombocham andi niya gusto nga matabo sa ilang nga pasahero bangod man kay punuan ining karagaman sang ilang nga jeep padulong diri sa may syudad sang Iloilo but as per pag-abot dito nila amo to do nag-ubran or natabo na ang pagginamo sa tunga man sang duwa ka driver madugay-dugay naman ini sila nga nagabiyahe Bombocham kag naghambal dito nga pag-abot sa may Banwa man sang Igbaras i-settle kag istoryahan na lang gid kung ano man to ang ilaman abi nga mga problema man sa isa kag isa but as per pag-istorya diri naton sa dispatcher kag sa pilaman ka mga drivers dito sa Mohon Terminal partikular na sa mga may biyahe sa Igbaras padulong diri sa Mohon wala man ni sila yakuno sang daan man nga hiligutanon is just amo lang ito ang natabo nga insidente nga do naglain lang ang buot sang isa man ka driver pabati bala naton Bombocham mga aton ng interview kay Jose Mario Edquila ang dispatcher sa bayan sa Mohon Terminal. Kay ang isa ko ka unit ang si Romel Grasa bali kasundanay sila sang isa ko man ka unit nga puti nga E4 Street Boys mo to nga naging lusot siya sa cruising sa may blind curve mo to nga na init manulo sang isa ka driver ko man abot di do na kumbusyon nga no siyempre ang iya po kumasa na labot sa gisamo diba abot di kuhaan niya sang extension na kay lampusan ng isa mayo kay kinsagang masang konduktor ya konduktor sang naglampos ba momento nagalalay nga sagang bali lapit na sa boundary sang Igbaras sa Gimbal barangay pakat to siyudad may mga pasahero may mga pasahero na delikado ang daan kay sa kurbadaon ra kay mo blind curve bali sino ang nagdasok sa mamutong ginlampusan ito na pitong isa kay siyempre pasahero dala niyo malusot kay mas blind curve pero sino na nakabot din bali una to si Romel ang nalampusan pag atras ang isa pero naabot sa konduktor yung init-init siguro tong driver ya balaan sa konduktor mo to kinalalayan niya no pagkita yung ginkuha sa driver yung extension bangko lampos pero na kunway masagang sang konduktor makuha siguro ato to nagpuli sa Igbaras puli mo kung nagbiyahe nagpuli parehas na schedule man di ginam una tong nalampusan 20 minutes man lang ang schedule dugay naman na sila ang driver pero ang isa na ang nalampusan daw subong na daw laka na dugay na way biyahe hindi lamang sila diwag ang tanay way man ngayon kay do medyo kanang bata tong nalampusan no way sa lugar lagi sa sa Igbaras sila periyom na nakikila lapita isa lang na sila ka barangay 1 na kay Silengko kayang tagiya to sang nalampusan ng tagiya sang jeep board mo na mo Bombocham si Jose Mario Edquila dispatcher dara sa bahin man sa Mohon Terminal sa may biyahe man sang Igbaras padulong diri sa syudad kagagi naman aton ginpakigangutan diri ang Arevalo police station wala naman nakalabot didto sa ilang tratapan nga nagpa-blatter kundi didto na mismo sa may Mohon Terminal nagkamustahanay na ini sila kuno nga duwa Bombocham Tido may rason man tong isa ka driver kay blind curve na may pasahero pa siya nga dala puno tapos overtikan niya sang isa to ka driver ti siyempre gahanas man to guro pag ginawaya nga ginawaya lang to ka kontrolar nga hindi man marimalaso kag mabutang sa disgrasya karon ang kabuhi sa mga pasahero yato Bombo Paulin rason nga ti no nag ibwal gitong iya sini nga balatyagon sa kainit sang ulo
Amo na gani nga pag-abot diri kuno sa may Muhon Terminal, do naabot na sang konduktor sining driver nga gingit-git nga do naglain ginto ang iyang nga buot. Amo to nga gindali-dali niya man tupugong. Amo na nga mayo lang kay wala man natamaan dito na lampusan gid kag do nagapakalma man sila sa ilaman nga balatsagon. Kay amo malang ang pinakaimportante diri suno man sa mga drivers nga maghalong sa biyahe, especially nga do damo na gid subong ang mga kaluntad man nga mga road crash or vehicular accidents. So amo mala na ang ginapanumdum diri sa isa man ka driver nga hindi or wala may maano kay ang biyahe igbaras pa kadto diri sa Muhon Terminal is usually punuan grabe ba jam. Okay, kag may ideya naman guro to nga daan ang konduktor kay base ko nagawakal-wakal na tong driver samtang nga naga-drive manda ka lang mabot ko to sa may terminal kay lamposan tagid ka sang tapangko sa ulo tagid kay guon pasuripan mo ko bala mo nga blind curve kagadamo ko sang pasahero. Mandam ka lang ba batian gro sang tawag singa ni isang konduktor to rason nga pagpanaog to na nakaprika tarang konduktor kung wala sa kam gito sang trotapangko to kon sang extension nga plungkuan to bombo pausulit gito nga daan nga kahoy mo. Kag may pagay kay dito lang man kayo naman nila kung ano man ang in between kabay pa hindi naman tani magdako bombacham kay dito pa lang kaginasamuhon do nagmayuhay naman ini sila nga duwa pero base maistoryahan ay man to sila pag-abot dito mismo man sa may Igbaras parehas lang man sila ka barangay including ining dispatcher bombacham so kilala ba siguro base na marasmasan man to ang wala iya sa pasahero kag nakahambal siya ngati pare pasensyalan ko akon gimansala. Exactly. Bombacham. So, amo na good thing man kita na settle man diri nila before pa man naglabutan na sa pagpa-blatter man diri sa bahin man sa Iloilo City Police Station 6 sakop dira sa may Banu o kon sa distrito sa Arevalo Bombacham. All right. Samtang sa tiyak naman nga bahin sa may Pasig City may nagluntad man diri nga vehicular accident kung sa diin pilason diri ang driver sang tricycle matapos madala sa ini siya sang pick-up nga may karga sang isda dara sa may barangay Agtambo, Pasig City, Iloilo. Ang biktima diri ang ginkilala kay alias Roque 59 anyos samtang ang ning driver sang pick-up amo si alias Rino 48 anyos kasado kag residente gid ni siya sa barangay Dayaw, Rojas City. Kag ginpakigangutan diri naton ang investigador sang Pasig City Police Station nga si Police Master Sergeant John Hersley Fajardo ya dirigin pahayag nga halin sa Rojas City ang pick-up kag ma-deliver ini siya kuntani isang isda dara sa may syudad sang Pasig kag didto man sa may Kalinog kag based diri sa investigation sang kapulisan may salakyan ini sa atubang sang pick-up samtang do naga-approach ini siya sa may intersection kag mapundo ini kuntani bombacham apang wala nagkagat ang iyang preno kag nadulaan ini sang kontrol rason nga nasalapay ang duha ka naga-parking nga tricycle sa may left side niya nakip na diri ang biktima ang driver sang tricycle nga nagatindog man sa kilid nga nagahulat man lang kuntani sang pasahero and that is why nakaagom ini sang minor nga kapilasan ang driver sang tricycle kag nagreklamo man ini sa pagpalanakit sang iyang alawas but the latest information man nato nakuha nga abot dito niya sa ospital nagbulig man ipabulong ang driver sang pick-up kagilayon man ini siyang nakagwa bombacham so basi ma-settle naman lang ini sila kag good thing nga wala man gid may dako or major injury sa nagluntad man nga aksidente bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Peliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Thank you so much sa Bombo Pau sa mga balita nagikan sa patrol. Tiyan mo na sa aton sining mga kabombo, speaking sang madasig pagpadalagan, ang mga overtaking, may mayo lang to gani, kay way maglabutanay, ti ano na lang abi ko na labot to. Sa aton sining mga kabombo, another tragedy naman kung tani in waiting to ang matabo dito sa may banwas ang Igbaras. Gani, sa aton sining mga kabombo, hilabinigin sa mga drivers, kalmahan talang magmaniho ta sang salakyan. Sa aton sining mga kabombo, mas mayo pagid kung maghatagay kita sang lugar bla, hindi kay bala mo na gid nga lapit na or nakalabaw ng ulo yung sa intersection, ikaw imuya nga ato ka pa sa ulunhan, ang distansya mo mga pulo ka pakadupa, mamusina ka na nga mamusina para lamang ikaw iya ang makatabok o kon makaliko sa wala o kon sa tuo
Masami amo nang nagaklinabo diri man iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Masami amo man ang isa sa mga ginatunaan sang road rage kag ining mga wala nagagamit sang signal light bala. Bao ti maluoy kamo sa aton sini nga mga kasimanwa base mo pa ng tunaan sang disgrasya, base mo pa ng tunaan sang road rage. Ti kabay pa nga dapat mangin responsable kita sa tagsa naton kapag maniho sa mga mayor nga dalanon, bisa-bisan diin lang kita iya nga nagabiyahe. No, kag sa mga road rage naman sa aton sini nga mga kabumbo, mas mayo pa no nga maglikaw na lang kita kung may ara sang nakigan sa dalanon, mas mayo pa nga likawan na lang naton, ginahawa lang sang madalom, pinagi sa inyo sini nga ilong kag ibuga ang ginahawa sa inyo sining baba, no? Kay kung supukan naton ining mga tawo nga for example abi nagadali, kinanglan niya sining nga maglusot-lusot, mag-overtake, bisan sa hindi na eksakto sining nga pamaagi, way man kita kabalo nga daan mo basi kon ini siyang may ginadalaman nga problema, nagadali nga may kinahanglanon sini iya nga tapuson sa iya sini nga trabaho o kung ano man ang iya sini nga ginaagyan sa Tagalog pa ano man ang kanyang pinagdadaanan hindi na naton pag supukan pa, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kung ang kilala ko pa, just let it slide, sa aton sini nga mga taga Palamati kay way kakabalo base iya sa unhan to may traffic enforcer nga dakpon siya. No, iya man na iya para mukol. Sa aton sini mga kabumbo. Kadamo sa posible nga matabo pero ang labi na gid sini kag labaw nga dapat naton sini nga likawan ang pagsupok sa mainit nga ulo sang isa ka driver kay tiway gina sa may madulot sini nga mayo. Inaway lamang gid ina. Kag kun mag-ilinaway kamusto nga sang dalan way na sang iban pa iya nga masafer. Ang both parties nga involved amo iyang masaper, lakip na sini ang ila sini nga mga pamilya. Bala nyo naman ako na namin ko pero sa mga way pagin makaintindi halimbawa nagpadala-dala ka sa road rage, nag-init man ang ulo mo sini, gulpi lang abi may nag-overtake si mo, nalang-alang ka, sininggitan mo ang driver. Pag singgit mo to sa isa ka driver, pumundo isa ka driver, kag nanaog siya nga salakyan, sininggitan niya man ka, granting for the sake of discussion, kay may ganban kita subong, why bidalasang armas, why isang dalasang pusel, tinagtapungulay ka mo, pagtapungulay nyo, may bukol, may gisi ang guya, may mga lastro, mapiktuan mo sining nga trabaho, hospitalize ikaw, mamalayran ka gyapon, magwa gyapon ang kwarta. May iban siniya nga dalagin sang pusel makatiro ka dara. Mapatyan, mapatay mong isa abi ka driver, problema sang iya sini nga pamilya. Ilabi pa kung breadwinner ini siya. Ikaw nga nakapatay kung breadwinner ka, problema man sa gyapon. Sa aton sin makabumbo, pinalagyo ka, hindi na yamang normal ang imo sini nga kabuhi. Masurinder ka, mapriso ka, apektado man sa gyapon ang imo sini nga pagpangabuhi hilabi na, no, ang imo sini nga pamilya. So wala gid ya sang may madulot sini nga kayuhan ang magpadala-dala ka sang buot mo, no, sa sining mga hindi pag-insindihanay o kon magapadulong sa road rage sa aton sini nga mga kauturan. Kag sa mga haras-haras nga mga driver, bagwan nyo na ang inyo sining pinamatasan sa pagmaniho sang salakyan. Kay way gid ina sang kayuhan nga madulot. Way man niya sang premyo sa aton sini makabumbo ang pinakadasig gid nga magmaniho sang salakyan diri sa pungsod na Pilipinas. No? Sugid lang na kag tinikal lang na ang maagom mo sa nadra. Kung pasugiron ka kag may nagapamati si mo, kadawan mo lang kasi na, kaya malo ka ba perti katikalo, no? Pero kung mag-ungad gani ning slakyan niya, makuha gini partiya, ti lumain pagigkaroon ng sitwasyon. That is why nga nagakadapat sa aton sining mga kauturan nga maging responsable kita, no, sa pagdala sang aton sining mga salakyan, motor, tricycle, no, auto,
SUV, mga van, mga delivery truck na niyo, no? Mga minibus. Nagapilar man kita sa mga minibus driver. Ngati mga sir kag mga sir. Mga sir kag mga sir kati puro man sa lalaki mo. Why ka mo nagapanag-iya sa mga dalan tanan kita ginashare ni naton pinagi sa ginakaltas sa aton sining sweldo, tawag sina dira road users tax. So tagsa-tagsa sa aton equal ang kinamatarong sa paggamit sa aton sini nga dalanon. Please be responsible man nga kung magpapanaog ikaw sa pasahero mo, magpahigad kagid. Hindi iya nga magpapanaog ka sa pasahero mo kay kumo naghambal sa nga sa lugar lang, mapundo ka lang dira iya bisan sa diin, kag papanaogon mo siya. Amo ganina nga mayara sang term nga sa lugar lang para nga sa lugar mo siya iya papanaogon. Kag may mga loading unloading areas man kita diri kag kabay pa nga dapat sundon ini naton. May mga areas mga no loading unloading ti sundon man ini naton para nga mangin maayo ang flow sa aton sining trapiko. Bisan pa paano mabuin-buinan tang pagpugok sang salakyan, no? Sa aton sining mga mayor nga dalanon. Kag sa mga no parking areas bala, kung mahimo pa lang hindi nyo na pagparkingan dira. No parking na gani. As simple as that sa aton sining mga kabumbo. Kung may makita ka mo nga no parking nga sign, hindi bot silingon, no? Abot silingon sina, hindi ka mo dira magpark. Kay kalabanan sa nanotisyaran naton may no parking sign na gid, dira pa mapark. Kay kumo tawhay man kag dira wala bayad. Hindi bla sa aton sini nga mga kasimanwa. Hindi dapat mag-amo sina sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi mo iya pagpasulabihon ang imo convenience sa convenience naman sang iban. Kay palariho lamang kita diri banwa, no? Plariho lamang kita nagabayad buwis na dre sa aton sining mga kuturan. So kung conveniente sa imo nga way sa lugar dira ka lang iya mapanulog, kung conveniente sa imo nga no parking area na dira parkingan mo, hindi na iya conveniente para sa iban sining nga tawo. Nagakadapat lamang nga mangin considerate man ikaw. Kay kung hindi, siyempre, kita nagasalig man iya sa Traffic and Transportation Management Office nga pangdisiplinahon ining mga tawo nga masami nga nagalapas ang aton sining mga ordinansa. 44 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman balita ni Bombo. Jomar Villa may kantanan gyapon ni Strapiko. Kay ang provincial government maghatag kuno sang libre nga driving lesson o plano pa lang ini nga maghatag sang libre nga driving lesson para nga makalikaw sa aksidente sa dalanon. Ilakip kuno ini nila sa mga tulunan sa mga high school students. Check ta ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa direktamente sa Kapitolyo. Bombo Jomar, sa report please go ahead. Nagaplano ang Iloilo Provincial Government nga solusyonan ang nagakatabo si nga road accident sa may probinsya sang Iloilo sa dinti masami sinidri ang involved ang mga minor de edad, especially ining mga senior high school student kag junior high school. Bumochamp, based diri sa record sang Iloilo Police Provincial Office sang tuig 2024 nagadangat diri sa 38 ka mga minor de edad silingon 17 pa nubo ang naaksidente sa motorsiklo. Sa sining numero diri bumochamp sa 38 isa diri ang nagapangidaron 12, 4 ang nagapangidaron 13 anyos, 5 ang nagapangidaron 14, 7 ang nagapangidaron karon 15 anyos, 8 ang nagapangidaron diri karon sang 16 anyos, 16 years old kag 13 diri ang nagapangidaron 17 anyos, no? Sa subong naman sila tuig as of May 2025
nagadangat na diri sa 25 ka mga minor de edad ang involved sa vehicular accident. Duha sini diri ang nagapangidaron 13 anyos, 5 ang nagapangidaron 15, 5 man ang nagapangidaron 16 kag nagdangat diri sa 13 no. Ang nagapangidaron 17 anyos nga involved karon sa vehicular accident way pag ganito nga tuig no, nagdangat na sa 25 sini ka mga minor de edad ang involved sa road accident no. Kag isa ni sa nakita nga ti ang masaming involved sini amo ang mga estudyante no sa bahin sang probinsya sang Iloilo. So natigayo naton diri mapakigangutan si Ma'am Valme Lohan, ang acting head sang Provincial Planning and Development Office. Bumutsam kay isang damlag lang, nagpatigayo ni sila sang coordination meeting o pod sila diri sa IPPO sa bahin sang Land Transportation Office, sa bahin karon sang Road Task Force no sa may probinsya sang Iloilo. Asa dinti isa diri sa dapat nga tutukan amo ni ang madamo sining involved no nga mga minor de edad. Asa sining tawag sining aksidente isa diri no sa gina-considered sang probinsya amo ang pagtanyag sang libre sini karon nga road safety lectures no kag at the same time ang ining theoretical driving course no nga sang LTO para sa mga junior kag senior high school. Diri bumutsamti sa bahin sang TDC no amo ni ang theoretical driving course. Duay man isang kinalain no sa gina proseso bla kun magkuha ka sang imo sini nga driver's license sa bahin sang Land Transportation Office no ti may mga theoretical driving course na da no. So kung anong ginahatag sining examination do mo man ang i-educate no sa sining mga kabataan. Bumutsam agod nga may idea ini sila no sa tion nga kon magmaneho na sang ila sining motorsiklo sa aton sini nga mga kabumbo. Dugang pa diri sang natungdan kalabanan sa na-mention to ti ang mga estudyante bangod nga ti ini sila naga-drive sang motorsiklo kon magkadto ini sila sa ila sining eskwelahan no. Magluwas sa kulang sa ihibalo abi ining mga estudyante in terms karon sa road safety sa aton sa nga dalanon. May mga gina-considered man nga mga iban pagid sining nga rason no kun nga naga-cause karon sa ginatawag sining aksidente ti isa to sa dimension diri amo ni ang mga road obstruction. Inablang ati may mga nag-obstruct sa dalan although ati ginapalapad na no sang aton sining government. At the same time dapat koneksiduhon man ang ginatawag sining pag-deputize no sa mga traffic enforcer sa mga kabanwahanan agod nga ti may ngipon ang lahi sa kung paano nga ma-regulate ining mga estudyante nga ti nagamaneho karon sang motorsiklo diri bumutsam. At the same time dolakip man to sa ila sining pag sinapol ang kabahin karon sa Department of Education kaysa ni sa ginalantaw nga basikon pwede no nga madala sa curriculum nga ti matuluan lang samtang nag-eskwela ang estudyante no may porsyon sang subject nga ti mahimo nila nga itudlo no nga mapasulod at least nga bisan paano nga kun ara is eskwelahan makatuon ang mga estudyante abisar nga ti bisan basic lang nga mga traffic rules and signs sa aton sini nga dalanon bumutsam. Aribla nung kabahin sang pahayagunan ni Ma'am Valme Lohan sang may interview dari sa Bobo Radio. Sa consultations naman with kami sa Iloilo Provincial Government, no, particularly sa Planning and Development Office, LTO, IPPO, DepEd, kag sa kami nga partner. So, ang mga those nga mas kinahanglan, no, the most pressing ones, okay. Nga mga napang-identify nga nag-affect sa increasing or drastically increasing naging mga road accidents amo ang road obstruction, no? May mga
ang kalsada para tani sa salakyan, no? Tote ay ban pagid ang nag-exist nga may mga poste, electric posts, okay. may pagid damo pa, no? Galabaw. Oo. May mga road obstruction, may mga road obstructions despite nga may circular na ang aton nga mga authorities like the ILG, no? May clearing na sang circulars ng mga LGUs na dapat i-impose man ang road clearing. Traffic enforcement, no? Training tani sa mga traffic enforcers nga kung may mga pang-deputize bala, yes, na mga deputization, yan kay kulang ang mga naton ang mga tao naton sa pag bantay, no, sa aton nga mga dalanon, no? And then ano pa, road signages, mga traffic traffic signs, para nga tani ma-fusion bala ang mga so do kulang mga traffic users, sign, okay, mga road users, no, kag strictly imposed gid, no? Also overspeeding gid. Overspeeding is also a major concern man. Iti diba sa iban nga mga lugar like pero may gina-cite ni Doc Manny PA sa ato ng provincial administrator while he was still mayor sa Concepcion, no? Nagbakal na siya sa ginatiro-tiro speed gun. Kaling kay according naman sa LTO dapat compliant naman ang mga gadgets o ang mga instruments nga ginagamit like ang speed gun, kuan siya nagka-comply sa mga standards kag accredited sa DTI ang mga nagabaligya man kuan sila bala authorized, no? Authorized sang nga magbaligya sa mga kay syempre ang reliability sang result, no? Kag kuan siya ma-id pagid yung mga pag-impose, no? Kag dapat ang mga LGUs man naton ma-take part, no? Anong lang naman sa naton sa Iloilo provincial government, no? Kung ang aton mga LGUs, ang aton mga stakeholders, ang mga road users tagid, no? Kag ang some concern na sang mga sa aton, no, sa DepEd, no, kag punta ni nga pwede ma-incorporate bala sa curriculum, no, nga say ang mga examples sa daan gila pang cite nga mga examples or mga instead nga ang mga say sa mga ang mga sa mga discussions bala. So idalon siya. Oo, okay. Bisan mga basic basic traffic signs, maintindihan bala mismo sa mga kabataan at a very young age, no? Educate mo na ang mga ni dapat. So balay na yado malapad-lapad gawa ng sako pa, ma'am, no? Oo. Amo na nga gina-involve na ton ang DepEd kay mas sila ang mas may authority. Ang isa to sa nakita pagid sa mga dealer bla sa mga motorcycle kay bansin nito ka baligya lang pero way gilis ang isa na sa plano nato, no? We have here identified nga tani ang mga kabaligya balasang motor, no? Before tani or mga vehicles man before tani magbaligya, no? Syempre galing kay ihuo man lang or ang buyer na Nawatihan si Ma'am Balmiluhan sa Provincial Planning and Development Office dari Buputsam. So medyo malapad-lapad pa nga mga alubrahon man kay tiyo naton sa na-mention kay na ang sa mga dealer, no? Kay ti siyempre subong sa mga dealer dito ay naman sila gilantaw kung may mga lisensya ka ang ilalang man nga tikon makabaligya karon sang motorsiklo tiyan mo na ang isa sa ginaplano nga ma-coordinate pa ni sila nasa bahid man karon sa probinsya sang Iloilo, Bambutsam. Sa mas mayo gidya Bombo Jomar kabalo ka kung mapilar kita ya sa ginikanan. Nakon palangga nila kag ginaulikdan nila sinimak bataan, hindi nila pagbaklan motor. Way kagid magsala kay amo ning hambal diri ni
retired Police Colonel Cornelio Salinas, sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Head. Tidragi kuno dapat mo bisa bumutsam sa mga gilikanan nga kung concern sila hindi nila pagpagustuhan no sa pagmaneho ng ilang sining kabataan, especially ining mga minor de edad kaysa probinsya bisag ulilo kalabanan sila ginagamit sa mga kabataan motor pakadto sa eskwelahan. Bumutsam speciality iban sila mga minor de edad pa tapos ay pa nagasuksok sa helmet. Tisuno sa kay Retired Police Colonel Salinas nang dapat eksiduhon sang ginikanan nga ti kun minor de edad pa hindi gito panalon sang motor pati damo na sang matabo kag the same time ako lang paningila sining ibalo no in terms karon sa road safety kun ara na sila sa tunga sang highway. Aribla no ang kabahin sa pahayag ni Retired Police Colonel Cornelio Salinas. That the governor has created the Provincial Task Force on Road Safety, wherein it is the whole of the province approach, the different national agencies, the local government units, the local chief executives, law enforcement agencies. Now, ining pag-involve sang mga kabataan sa traffic accidents, specifically on motorcycle incidents, no? Nagakinahanglan na inisya sang education, no? Let us educate the minors and those who are entitled really to drive. Sundon gid na siya. Hindi pagkawaton ang motor sa balay kag ipagamit sa mga minors without using the helmet. Now, what shall we do? The Provincial Task Force on Road Safety, it's a good direction. Let us educate these minors, those who have not reached the legal age of 18, nga hindi sila dapat mag-drive so as not to contribute the increasing numbers of traffic accidents involving motorcycle drivers, no? So there should be an aggressive enforcement of traffic laws, regulations and ordinances of the different municipalities, especially ang wearing of helmets, no? So, get the minors from driving the motorcycles, ma-minimize mo ang kaso nga ini. Let the parents do its share, no? Nga dapat striktuhan nila ila kabataan ka hindi pagdakpon. So that's from the family. Now, kung ara na sila sa kalye, on the road na sila, it is now the Land Transportation Office, the deputized traffic enforcers and the local police to enforce the non-wearing of helmet regulations naton. So halin pa lang sa balay nila, matapna na naton ang kakatabo nga pag-aksidente involving minors. Kag aggressive enforcement is para ma-deter naton sila sang sagad gamit sang mga motorcycles. Okay. So, nagkakinanglan galing nga hindi lang nga sa driver mismo, so dapat sa mga corresponding sinis mga government agency naton nga mag-take action man sini sir sa LTO tido kagamay man sang iga sa nga mga deputized personnel sir hindi man sila maksalanggit. I suggest also sa Land Transportation Office na to identify those municipalities who have the increasing number of traffic accident statistics and prioritize them nga ma-deputize ang ila traffic enforcers, ma-deputize nila ang ila kapulisan, no? Para nga at least may more enforcers on the road. But it's not only, it should be the total from LTO, from the local police, kag mga deputized traffic enforcers, they should do a one-time big-time operations, no? Against all these minors and drivers, no? Doing the violations. Kag diin sila magplastar sang ila pag-ambush sa mga minors ini. Dito naman sa mga areas wherein nga dictated sang increasing number of accident statistics, no, dictated sang statistics ini tanan. Now, ang provincial task force on road safety, ang ila direction subong is to educate. Okay? Let's educate the concerned sector nga involved sa accidents. But of course, education is one thing. Education should not start only in the classroom, but education para matapna naton
is the parents, hindi pagpagamit ang motor. Kay kung isa may mga ginikanan nga gusto man nila pakita kay pambong nga nila bata ga drive man sa motor pero wala sila kabalo nga pakadto ina sa problema kung may aksidente ang ila kabataan. So education should start in the family, the parents, to aggressively nga hindi pagpagamit ang motor kay minor pa sila, why man sila gagamit sang helmet. Sa barangay, pag makita nilang mga kabataan nga nagagamit sang balaan nila minors, ginatolerate man lang. Why manginasnaway sang tanod, kasi Mario man lang. Pero pag aksidente na to, problema naman ang barangay, kay i-rescue naman sang responders. So, these are the things, no? So, tama ining whole of the government approach, ining paglikaw naton sang aksidente involving minors nga nagagamit. Nabatian si retired Police Colonel Cornelio Salinas, ang head sa Provincial Disaster on PD RRMO Abo Mucham. Tikabay pa nga makalabot iniya sa tagsa-tagsa kag makapaminsar kita kag makarealisar kita nga ining mga apilar sa aton siniiya nga mga opiser sa bahin sa nga Kapitolyo makapaayo hindi kay makapalain. Kag abot ang na-mention gani no ang punto sila nila nito educate no sang sining mga kabataan kiti total amo naman lang nagpatabo although nga may mga ordinansa man ang pila ka banuhanan bubut sa pag ginapatuman nga no helmet no ride no sa motorsiklo pruting ibando ay nanigid na sunod kaysa agad iti ginalabay-labayan na galabay lang sa munisipyo way naman sa sok-sok sining helmet so ang himuon isang province diri bumutsam bisan papano blang may ara sang matun-an ang mga kabataan no sa traffic sign kay importante gid na nga ma-identify nila kag at the same time makabuligid no sa ila sini nga pangadaw-adlaw kay di man naton matago na kay ang kalabanan sini nga ginaagamit pakadto sa eskwelahan mga motorsiklo ti ang kabataan sini especially mga minor de edad iban sini wagit ka balo no sang mga traffic rules and signs sa tion nga kon magmaneho na sang ila sini nga motorsiklo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sini nga follow-up report. So kabay pa nga ikonsiderar sang mga kautura daton ini sa probinsya sang Iloilo at mayo man ni karon nga plano sang PPDO nga mag-conduct sang driving lesson sa mga high school students para nga amat-amat naton man mahagan-hagan ining pagluntad sang disgrasya sa dalanon. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini siya Bombo Chama Blanco Hover kabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting musical show sa ining weekend sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo.
Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o on the bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Kung sa mo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imulawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basahagi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Monday. Kumusta man ang inyong adlaw? Panugod na naman sa sininga semana. I hope pula kita nagsala-sala sa sininga adlaw. Kag sa gihapon. Okay, sige. Wait lang gid. Tingala ko gid nga daw may problem. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experience.
Senior moment na naman kita. Anyway, good afternoon, kids sa liwat. Nagapanumbali kita, this is Tita Regine, and welcome to sa kahapon lamang program on a Monday, May 19, 2025. This is a very significant day para sa akon, but secret lang, I won't share it with you. Nga significant. Anyway, significant pagid, no? Because today, syempre, balikan natin ang mga istorya din nga gina-share natin sa inyo. I just hope, I was saying kagina nga tiwai lang ka mo nagsala-sala because it's a Monday. Syempre, busy-busy ang tanan. Balik sa trabaho, balik sa pag-eskwela, may mga kabataan, yung mga nag-exam, good luck lang gid sa inyo. And to those left at home, I hope you will you are taking your time to rest even if makadali lang, no? Especially sa siningang mga tinion when you are choosing to relax with us with this program. And sometimes sa inyong pag-relax dira, you have the time to relax, and at the same time makakapungko man kamo para nga magdihon sa inyong mga istoryang luyag nga i-share diri sa KLP. Please do that. Send your stories diri sa kahapon lamang program and email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga makasulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome mga kabombo. Here's our song for you this afternoon by Regine Talk. Mahal ka ng mahal ko. Welcome sa KLP. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana wala ako. Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa
sa iyong bagong minamahal. Well, sometimes, bisan masakit, we have to let go of those people who are not meant to be in our life. Diba? 16 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. Hello again and welcome to sa kahapon lamang program. Kaopen niyo si Tita Regine. Clear na ko sa inyo. Sige, masugod na kita ba? So, sa ato yung makasaysayan, pang Mother's Day pa ini, huugid, no? Kada wala taging natutukan ng Mother's Day because of the election. Anyway, here's the Mother's Day na sharing diri sa ato ni Toto Max ng Barotac Viejo. Dear Tita Regine. A blessed day sa imo, Tita Regine, sa tanan nga KLP lovers, listeners, kag letter senders. Ang sulat ngayon ni Tita, ginsulat ko sang May 11, 2025, Sunday, which is Mother's Day. Gani, sa tanan naton nga mga mapinalanggaon, hardworking, kag pinalangga nga mga iloy sa bilog nga kalibutan, Happy Mother's Day. Tita, ang sulat nga ini, nahanungod sa akon pinalangga nga iloy, nga karon nagtaliwan na. The late Elva Baron Balikaw. It's been 1 year and 6 months since our lovely and strong mother left us at the age of 54. Tita, preska pa ang mga nagkahinabo. It was unexpected. Kagasta karon, padayon ako nga nagapaayo, bangod sang kasakit sa mga natabo. Naga-rewind ang tanan kada Mother's Day. Masakit, pero it is how the world works. May madula gid, kag maabot sa aton kabuhi. Tita, sa napatay ang akon pinalangga nga iloy, nagadala sang iya subang nga bata ang akon utod nga si Ate Cute. Wala gid niya maski nakita ang nawong sang iya apo. Pero despite sini, nakahibalo ako nga panatag na si mama bangod wala na sang kasakit, penitensya, kag pag-antos nga iya pa ma-experience. No more pain, halin sa mga madamo nga mga masakit. Tita, kung panumdumon ko si mama, kagang amon gin pang-agyan, halin sang ako pamatanon pa lang, hasta sang katapusan nga tion sang iya kabuhi. Mas nagapangibabaw ang kasadya kag pagpalangga. Madumduman ko pa. Sang sadto, sang bata pa ako, grabe gid ang pagpalangga ni mama sa akon. Tanan ko nga mga wishes ginahatag. Sadto, tita, kada magsimba kami, nagabakal gid kami ni mama sang toys. Kay balo ka, tita, ako gid ang permi nga partner ni mama sa pagsimba. Isa ka bes, samtang nga nagabakal kami sang kakanin, nakita ko ang isa ka hampanganan na bala, tita, nga ginaguyod kag may pakpak. Abaw, nagkisi-kisi gid ako kay gusto ko baklon ang nasambit nga hampanganan. Kay tungod porte ka palangga, ginbakal gid ni mama. Sang pagpuli na namon, nahukas ang tornilyo sang toy, kag naguba. Naghibi ako. Tungod diri, siling ni mama, na kay gusto mo gid baklon, ginambalan ka nga dasig na maguba, kundi naguba gid. Pagkatapos ini, ginpatahan ako ni mama. Tita, biskan pigado lang kami, maskin papano makasiling ako nga manggaranon man kami. Manggaranon, bangod sa nag-aalala po nga pagpalangga, halin kay Mama Elva kag Papa Adonis. Tita, farmers ang akong ginikanan, kag may gamay kami nga uma. Kung magpagarab kami, biskan papano, ginabaklan man kami kanay mama sa mga manami nga pagkaon, kag ginabaklan sang biste, biskan kisa failure ang ini. Still, or failure ang ani, still nagapadayon. So sa to, tita, sang time nga ginabuli ako, bangod maluming ako maghulag, madamo gid ang pangbubuli nga nagakabaton ko, halin sa iban nga tawo, kag isa, halin pa ina sa amon paryente. Suno pa sa ila, isa lang bata nyo nga lalaki, daw madarna pa.
Pero tita, sa mga tinion nga ni bala, tita grabe gid ang pagpalangga kag pagbaton sa ako ni mama. Siling niya, to, bisan sino ka pa, palangga ko ikaw. Pabayi sila. Himua kung ano nagahatag sa imo sang kasadya. So amoy na tita, ang tinaga nga hasta subong, nagatudok sa akong tagipusoon. Tita, sang gamay ako, medyo maalaman ako, also, puwerte kababaan. Gani, kada moving up, aragid sa with honors. Biskan pigado kami, kagkisa, waay gid inugbakal bayo para sa moving up. Still, nagahimo gid sang medyo si mama. Kay sunod sa iya, pigado kita, pero wala ina nagakahulugan, nga kung mag-moving up kamo, hindi ko kamo pagpabistihan sang manami. Ang moving up, kisa lang na. So, amo na ang tion nga makuha nyo ang bunga sang inyo pagtinguha bilang estudyante. Mabakal gid kita bayo medyo san ko, hindi magkabalaka. Manghulam ako kung pwede. Sa iban, basta maayo lang kamutulukon sa graduation. Tita, biskan pigado, nagamedyos gid si mama. Agud mangin presentable kami tulukon. Kag tita, hindi gid gusto si mama nga maagyan namon ang naagyan niya sang sadto. Kung sa diin sila ginapakanubo, bangod hindi presentable ang ilang mga bisti sa moving up, o kun kaisa mahigko ini. Siling niya sa amon, ang pagbakal sang bayo nga bag-o para sa awarding hindi ina pagpakahambog, kundi hindi niya lang gid iya gusto nga masakitan kami sa isatani ka pinaka-memorable namon nga moment sa kabuhi, which is ang moving up and graduation. Tita, sa nagaedad na bala ako, 9 anyos, padayon gihapon ang pagtawag sa ako ni mama nga Baby Max. Kag kung magpa-eskwelahan siya, kag ginisambit niya ini, naghambal gani ako kisa nga, ma, big boy na ko pay. Kag permiga reply si mama sa akon, baby, kung man ikaw gihapon, hastasan o. Kag hastasan nagdako ako, si mama, Baby Max man gihapon ang tawag niya sa akon, pero sa balay na lang. Hindi ko gid malimtan, tita. Tanan nga Catholic prayers gintudlo sa ako ni mama. Kag permi niya gid ako upod sa pagsimba. Gani, 7 years old pa lang ako, nagakanta, kag nagapangamuyo na ako sa patay. Kag kung mag-procession, nagakakibot ang mga tigulang, nga memorize ko na ang mga misteryo. O galing tita, sa malain nga palad, halin 2019, hindi na every week ang amon nga pagsimba. Inibangod sang time nga ina, madamo na sang komplikasyon si mama. Permi na siya ginadala sa hospital. Apang ko nagaayo-ayo na siya, dayon niya upod sa prayer meeting sa Diyos Gugma, kag rosary upod sa akon. Biskan yara ang illnesses, still, nagaalab gihapon ang faith sa iya tagipusoon. Tita, ang pagkamapinalanggaon ni mama, iya man ginapabatsyag, sang siya nagakabuhi sa iya mga apo sa tuhod. Tita, ang ini nga mga apo niya sa iya utod nga si nanay, tita ko. So, sang sadto tita, kadaaga, nagakadto na siya sa iya mga apo, agud ilagaw sila, o kung magbakal sa tiyangge, upod na sila. Pero niya gid ginabaklan sang tinapay, candies, kag biscuits, ang duha niya kaapo sa tuhod, nga amo sanday Alexander, nga ang tawag namon Budo, kag Alexis. Kag tita, sa napatay gani si mama, siling ni Alexis nga ang hayo COVID, wala na si mama amba gabangon, gatulog na lang na sa haw. Masakit man, pero hambal namon, nagpahuway na si mama amba. Bali amon ang tawag nila kay mama, no? Kaya hindi pa sila kasampot sang time nga ini. Masadya na siya COVID. Si mama, kay waay na sang kasakit, makatulog na siya. E bala mo tita, hindi ni permi katulog si mama kung gabi, once nga makibot siya. So tita, sa katapusan, biskan wala na si mama, still, ang iya mga ginpanghimo, kag ginpabatsyag sa among tanan, ang iya sakripisyo, pagpalangga, kag ang iya mga inspiring quotes, ang sigurado gid nga magakabuhi, kag magapabilin sa amon tagsa-tagsa katagipusoon. We love you, mama, kag hindi ka gid namon malipatan. Salamat sa masadya nga tinion nga nakaupod ka namon sa imo mga advices kag pagpalangga nga ginpabatsyag.
palangga kagid namon ma. No more pain, no more suffering, just happiness and peace. Madamo yun nga salamat Tita Regine sa imo pagbasa sa akong sulat. God bless and more power sa kahapon lamang program. By the way, Tita, I would like to greet lang a happy first birthday sa akong hinablosin si Patrick Jace na mag-celebrate sa iyang birthday sa May 20. This is tomorrow. Kung sa kay nanay, kagiya mga apo nga may birthday man sa May, love po. Also, happy Mother's Day sa tanan-tanan naton nga mga hardworking kag mapinalanggaon nga mga Iloy. Sa liwat, happy Mother's Day rin po ang tagpadala. Toto Max, Sambarotac Viejo, Iloilo. Well, Toto Max, salamat gid sa imong pagtamyaw sa amon nga mga Iloy. Yes. Mother's Month pa man, way pa natapos ang bulan sa May. Although nagligad na ang Mother's Day gid which is May 11, but nevertheless, no, it's never too late nga maghanduraw kita, mag-pay tribute kita sa aton nga mga Iloy by sharing with us ang inyo hindi makalipatan nga mga istorya na tuhoy sa ila diri sa kahapon lamang program. In-acknowledge naman, no, may atumanto nga pang Mother's Day nga letter si Lolo Dencio. One of these days, basahon nato nina. Good afternoon gid dira sa imo Lolo Dencio. And sa imo Max, sa liwat, maayong hapon. Kag salamat gid sa imo gin-share diri. You are lucky. May tita ikaw nga musubong ang nagatindog bilang imo nga another mother, replacement sa imo nga mother, and isa pa gid ka mother nga gina-consider mo ang imo ate cute nga very love ka gid kag amuman ang nagapuno sa presensya para sa imo nga mother. So salamat gid, you are very much loved. Max Sambarotac Viejo. 28 minutes after 2 o'clock, we have more stories to be shared with you. Diri lang gihapon sa kahapon lamang program sa aton nga pagpanubalik. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa kon text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakason mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church. It is now 30 minutes after 2 o'clock. Hello again and good afternoon. Si Tita Regine ang inyong kaupod. And of course, this is kahapon lamang program. We have with us here ang luyagman nga i-share sa aton this afternoon ni Nanay Neni sang 3rd District. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo kag subong man sa katapos ang Bombo Radio.
Una sa tanan, nagapangayo gid ako pasensya sang akon agi kag sa mga sulat ko tita, nga madamo kuris-kuris. Initungod, bag-o lang ako nag-ayo sang masakit ko. Dugay man gawa ang handom ko nga liwat masulat ako, pero hindi ko kaya magsulat, kay gakurog-kurog ang kamot ko. Salamat kay Lord Jesus, nga liwat ginhatagan pagid niya ako kapag sick sa pagsulat. Permi man ako gihapon nagapamati sa programa mo, kun ari lang ako sa balay. Ang sulat ko nga ini, ginahanduraw ko ini, samtang nga nagahigda ako, sa nagabatsyag ako sang akong nabalatian. Sa pagpadayon, tita, ako gali si Lola Neni sang 3rd District. Ginahanduraw ko ang akon kahapon, sa nagaedad ako 15 anyos. May nagapangaluyag sa akon, nga si, tawag lang sayo, nga si Jing kag si Densyo. Hindi lang pagbasa sa kahanginan ang matuod-tuod nga ngalan nila. Okay. Sa pagpadayon sang una, uso pa ang panggas humay sa uma. Bale, ining si Jing, nagbulig man arado sa palanggasan ni tatay. Si Densyo, nag-arado man. Ang nag-aarado sang uma, kung tagpalanggas na, may kanya-kanya nga upod sa pagpanggas. Ako, kay tatay ako gaupod sa pagpanggas. Si Jing, manghod niya. Si Densyo, nanay niya. Wala ini sila suhol sa pag-arado, kundi baslanay lang. Kung maubos gani ang binhi sang humay sa ginasundan sa pag-arado, mabulos ang nagasunod nga nagapanggas. Amo ina, kung nga may kahiguyunan, nga mag-istoryahanay kami ni Jing kag ni Densyo sa pag-istorya labay-labay. Pero wala man inilabot sa gugma ang istoryahanay. Maayo lang ang pag-istoryahanay. Kung kaisa, may linahugay man. Ining si Densyo, lain gali ang iyang paghangop. Sa maayo ko nga pagpakigbagay sa iya. Sadto si Densyo, nagaedad 45 anyos. Ako, 15 anyos. Si Jing, wala ko kabalo. Kay sangkaslon kami, 19 ang edad niya. Ako, ginadugangan lang. Si Jing, galing na dayunan mo. Sa pagpadayon, ining si Densyo, nagpanegros. Nag-obra sa pagtapas tubo. Nakakita inisang kontra. Apang, siya pa ang gindakop kagin preso. Gali, si Densyo nga ini, gwa sulod sa presuhan. Bag-o lang gali ini siya naghalin sa Muntinlupa, kay na preso. Ginlabo niya ang tiyo niya. Ginhatagan ng gali siya sang parole, amo ina nga nakagwa siya sa presuhan. Bag-o lang gali siya magwa, apang malas, kay balik preso siya. Sa nagligid ang tinuig, nagwa naman siya. Nagpuro pamasyar naman si Densyo sa akon. Aga pa na, ara na siya. Pagkabalo ko nga ara na siya, sako dayon ang akon madamo obra. May manilhig, managog tubig, paliguan ang manghod ko. Kay gapangabay siya, nga atubangon ko siya, kay may istoryahanay kuno kami. Pero damo lang ko alibay, nga damo ako obra, pasensya gid. Ang matuod, nahadlok ako sa iya. May bes gani, nga hapon siya nagkadto, tabuan, ara na sa balay, tatay kag nanay ko. Ginbotong ko ang nanay ko nga manago sa lati. Ti ang manangupod sang nanay ko sa latagon. Sa ulihi, natak-an man siya hulat, nagpauli man siya. Isa ka bes, may fiesta sa pihak barangay, wala dira kan day tatay kag nanay. Uso pasadto ang pula-puti nga panahor, halin bispiras, hasta tapos didto na siya gatiner sa fiestahan. Ti amugid man ina ang ginahimo sang ginikanan ko. So isa ka bes, wala naman sila nanay kag tatay, fiesta naman sa isa naman ka lugar. Upod ko sa balay, duwa ko lang kautod nga lalaki nga magagmay pa. Sang gabi na, tulog na ang duwa ko kautod. Ti ako, nagbasa-basa anay comics. Sang ulihi, halataghol ang ido namon. Kadugay nga taghol sang ido. Ginpatay ko dayon ng suga. Uso pasado ang kinki. May naghambal sa hagdanan namon. Ay, ginpatay mong suga, how? Pasakaa ako kay may istoryahanay kita.
Kulba ako sadto nga tion, hindi ihamak Tita Regine. Sadto nga tion, hindi ihamak ang kulba ko. Paano abi kung mamilit siya nga magsaka? Kami lang di sang duwa ko kautod nga lalaki, kag magagmay pa. Kanday nanay kag tatay, didto sa fiestahan. Buwas, aga, amo pa na sila kag mapauli. Wala gid ako maghulag kag magsabat-sabat. Kung maglumpat ako sa bintana, paanong duwa ko kamanghod? Dugay man gawa ang halaya panawag. Sang ulihi, naghambal siya. Budlay gali po kawon ang gabugtaw nga gapatulog-tulog. Sang ulihi, Tita Regine, may nagpanihol sa unhan. May upod gali siya nga nagabantay sa unhan balay. Ang ido namon, sige taghol. Gintiro ni Dencio ang ido sang tirador namon. Dala pa mo yayaw kag maglakat. Pagkaaga, aga pa siya ginsukmatan niya ako. Budlay kagali po kawon, dugay na di pungko ko sa may hagdanan nyo. Gabasa ka comics, kagapalambidan pa. Hambal niya. Wala ako nagsabat. Wala ako kabati nga may ginahambal siya. Sige akon obra kung ano-ano lang da. Gipaliguan ko ang manghod ko. Nagkadto man siya sa kusina. Naghambal. Pwede na nga manginanay ka. Kabalo ka na mag-atipan sang bata. Dalakuhit sang likod ko. Siling ko, hambal ka lang bala, hindi lang magpanguhit. Tanan lang nga sunlog, ginahimo niya. Natakaan man guro sang ulihi, kay wala ko ginasapak. Nagpauli naman siya. Ibalik ta kay Jing. Si Jing, kung mamasyar, hapon. Ginabanta-banta niya nga inugpauli ni tatay kag nanay, nga maabot halin sa panahuran. Samtang wala pa kaabot si tatay kag nanay, dahil kukuha humay kag bayhon sa lusong. Di maayo kay may gabulig sa akon sa pagbayo humay. Pag-abot kanday tatay, may bugas naman kami. Si Jing, dayon man pagwa sang ilimnon. Kung hindi tuba, whiskey. Ti sila na nga duha, ang gaatubangay, hasta mag alas 12. Kung kay isa, ginakaagahan. Si Jing nga ini, nagbakal idik, ginpasagod sa akon. Ginbaton ko man. Pero ako iya, sige ang lakat ko, balik obra ko sa city. Nagaobra ako sa Iloilo, nagabantay ako sa bata. Nabalitaan ko nga ang tiya ko sa Manila, nagapangita timbang. Nagpauli ako. Ibalik tagali parte kay Jing. Si Jing nga ini, samtang sa Iloilo ako, siya man ang gabahog sang baboy, naging pasagod niya sa akon. Hambal ni tatay. Anong buot silingon ni Jing? Nga siya man gihapon nagasagod sang baboy nga ina? Ang buot sa iya ay sabat ko. Nagkadto sa amon, ang lolo ko, utod ini ni lolo ko nga tatay ni tatay ko. So amo ini ang bata niya nga gapangita timbang sa Manila. Tabuan sadto nga ang nanay ni Jing nagkadto man sadto nga adlaw. Ti ni sa Biyernes na ang tiket mo sa barko. Ang ano to? Pamangkot sang nanay ni Jing. Si Neni bala malakat sa Manila. Naghuo ako kag maglakat sa pagpangani. Naglakat man si lolo kag ako wala na gani maglisensya nga maglakat. Sang ulihi, nagpauli ako kay nag-inom ako tubig. Ara pagihapon ang nanay ni Jing. Hambal ni nanay niya, siling, mapamanila, gali, mapahigot, or hambal ni nanay, okay, mother ni Nene. Siling, mapamanila, gali, mapahigot. So wala gid ko kahangop sang ginhambal sang nanay ko. Isa ka bes, udto adlaw, nagabot si Jing, nga nagapanghimos gid ko sang balon sang utod ko, nga idulong sang kanon sang manghud ko sa eskwelahan. Tiyoy, hindi ka mo anay maglakat kay may maabot di sa inyo karon, may hambalan kita. Pag-abot ko sang hapon na, natingala ako nga kadamo tawo sa balay. Malagyo tani ako, apang ginhakop sang tiyo ni Jing ang kamot ko. Pwede kapangilala, siling niya.
Sabta, hambal sing isa katiyo ni Jing. Si Rito, ba na ini sa magulang ko. Ugaling, patay na ining magulang ko. Nahuya man ako nga bastuson sila, gani, nagsugid na lang ako sa ngalan ko. Paglumbos sa mga tawo, nga nagpamalayi na galiad to. Nga wala gid kamo nagpabalo, hambal sang tatay ko. May tao nga desidido magpangasawa sa imo. Base sa Manila, may malain nga matabo sa imo. Ang gugma, matun-an lang ina. May pangayo pagali ang tatay ko sa ginikanan ni Jing, nga kaayuhon ang balay namon. Ila pa ang pensyon, sound system, kay may baile pagali. Tanan nga gasto, ila ni Jing. Pagkaaga, nag-inabot ang kaparyentihan ni Jing. May magama kawayan, may panday nga nagkaayo balay, kadasig sang paghikot kasal. Ako, sirado ang bantay sa akon. Ginabantayan ang hulag ko. Nagabot ang tion sang kasal, may ginhambal ang nanay ni Jing sa akon. Siling niya, buwas, kung maghambal ang pari, nga ginahigugma mo si Jing, sabton mo nga huo. Siling ko, kung hindi ko bipagsabton, siling niya, akigan ka sang pari. Sadto nga tion, nga wala ako kaisog sa pagsabat sang kinamatarong. Hindi subo nga tiyempo, nga kadasig sa akon maghaboy sang tinaga sang kinamatarong ko. Kay kadasig ako mangakid. Sa malipot nga pulong, kamaldita sa akon katama. Inatungod, wala na sila nanay kag tatay. Subong man ang kay Jing nga ginikanan. Ibalik ko liwat sang tapos kasal namo ni Jing. Wala sang may natabo sa amon, sang gabi nga ato. Grabe kulba ko. Nabalikdan ko na lang si Jing. Gahibi, ginbalikid ko siya kaging pamangkot kung ano ang ginahibi niya. Siling niya, tani, ihatag mo na sa akon ang obligasyon mo sa akon bilang bana mo kay kasal na ta. Pagkabati ko sa ginhambal niya, hugot ko nga ginpangurumbot ang habol sa lawas ko. Pamatyag ko, do sa madalagan ako. Sang ulihi, sige, hindi ko ikaw pagpiliton kung hindi ka, siling niya. Sang ulihi, Tita Regine, nag-okay naman kami ni Jing. Wala man ko naginulsol, nga siya ang ginpaman ako. Bisan si Jing nga hindi ini gwapo, pero gwapo naman ang batasan, kag kamapi na lang gaon. Ang baboy gali nga ginsagud ko, plano na ni Jing para sa kasal namon. Gindugangan lang ni nanay sang isa ka baka. Ang lakat ko sa Manila, wala madayon. Manghud ko ang nagbulo sa akon sa paglakat sa Manila. Kag si Dencho gali, sang ulihi, naglakat siya sa Pasig, kag didto ng asawa. Naghingagaw gid man siya, pangasawa, doble pa ang asawa niya. Hindi lang ini pagbasaha sa kahanginan ang ini nga parte. Okay. Parte kay Dencho. Tita Regine, tani malawig pa ako ng istorya, pero sa sunod naman, kikapoy man ko sa pagsulat. Sa liwat naman, kung maayo ang pamatsyag ko. So, madamo yung salamat sa pagbasa, tagpadala, Neni, sang 3rd District, kag PS, natapos ko sa pagsulat ini, 8:41 p.m. So, kabaya kaluuyan ka sa mahal nga Diyos, kag katawagan sa malawig nga kabuhi, agad may pamatian, pagid kami nga programa nga kahapon lamang. Neni, sa liwat. Ako yaga pati, love mo man to si Jing. Kay ti, kung wala ka gidjaluyag sa iya, naga ang si Dencho gani na palagyuhan mo, damo ka alibay. Pero kay Jing, way ka kapalagyo. So that means, no, nga may balatyagon ka man. Pero that time, siguro daw hindi mo pa ma-reconcile sa iyong mga kaugalingon nga sa bata mga edad. Nga ato, may ginabatsyag ka na sa iyong mga kasing-kasing para sa isa ka lalaki. But anyway, no regrets ka man, okay gid para sa imo ang imo nangin choice kag ang imo nga desisyon nga si Jing ang imo nga pamanahon
because ginpalangga ni gid ikaw, mapinalanggaon siya kag ikaw gid ang iya nga priority. So thank you so much gid sa imo neni sa 3rd District for sharing with us your love story. 46 minutes after 2 o'clock, magpanumbalik ang KLP. Pagkatapos, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga nagapaki Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Story for today, it's from student mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Hi and hello to everyone out there listening to KLP. Time to get together again and listen to Tita Regine's voice. It is sunrise here in Lambunao. Very early to write a letter. But I was so excited. Makamamati naman kita sa bagong istorya sa KLP. Every morning, I am excited nga tani mag 2 p.m. na. It's my favorite time of the day. Given, you already know why. I started my morning by reading this verse by White. Lord, in the hush of early dawn, when all the world lies sleeping, I place my life and all I love into thy gracious keeping. Naging busy bala ka mo sining aga? Damo nagahulat nga obra, no? Amo na kita nga mga super moms. Oftentimes, very busy, kay wala time para magpahuway. Nakaka-stress, di ba? O basi pagbugtaw ninyo sa aga, do kapoy mangod ang feelings nyo. Remember, all work and no play will take the joy of life away. The Son, si Lord, rested on the 7th day from all his work which he had done. Mga nanay, huwag ka mo nga mag-overtime palagi sa inyong homeworks. Remember, wala ining katapusan. Take your time out, even once in a while. Kinahanglan, maging healthy ka mo para sa inyo family. Sa mga gagmay pa children ko, workaholic ako katama. Resulta, lingin ulo ko. So, instead nga family ko ang i-take care ko, ako pa ang ilanangin alatinderon. Being overworked, ang masamis ang rason sang pagmasakit naton nga mga iloy. So advice ko sa mga nanay, slow down. Our time of rest refreshes us for times of service. In order that our body, soul, and spirit are to function at their best, time is needed for renewal. Time for leisure, time for rest. So, batang-batang sa sofa, kag mamati sa KLP. A time to listen and also a time for resting. 1 hour lang, but I tell you, it's so invigorating. Try it, mga nanay, and you will say, student mom is right. Tita, sang una, may very close friend ako sang high school.
Her name is Pilar. We grew up together sa Pandacan, Manila, kang magkaupod sa tanan nga oras. Bisan sang may mga bana na kami, nangin mas close pagani kami to each other. Unluckily, Pilar's husband left her. 3 ila kabataan. Okay man sanda, kaisa ka high school teacher si Pilar. But because of economic burden, kag being a single parent, nangin workaholic si Pilar. Gani, igo lang napatapos niya kurso ang 3 niya nga kabataan. Nangin isa siya ka-invalid, na wheelchair na lang. Unable to take care of herself. Ang cause, ang iya pagpulabugtaw sa obra. Halos day and night nag-work, sideline, ma-provide lang ang needs ng iya kabataan. Maayo na lang kay her children are all good nga nagabalik kidgid sa ila nanay. Ginatipan nila sang maayo ila nanay. Ginpadoktor, ginbaklan sang iya mga bulong. Silin niya sadto sa akon, student mom, halungan mo imo health. Ang sobra nga obra, hindi ka bayad kung magmasakit ka. Na-realize ko sadto Tita Regine, ang importance sang husto nga pagkaon, husto nga tulog, husto nga pahuway. Kung kaisa, bisan do mabugto na ang aton ginhawa, sige mangud obrata, meeting the deadline, speedy service and rush hours. A culture of self-driven slaves. Hatagan naton sang break ang aton mga kaugalingon. Te, mga nanay, tapos na ba kay LP? So feeling rested na kita tanan? Tomorrow again. Same time, same station. It's a date. Tita, close ko na letter ko. I have to rest my hands and mind. Thanks for reading my letter. God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Well, for us, kuno, to be an effective giver of love, to be an effective someone nga makahatag sang serbisyo sa aton mga ginapalangga sa kabuhi, sa aton bana, sa aton mga kabataan, sa aton mga siblings, sa aton nga mga parents, we have to practice self-love. And we should not feel guilty if sometimes unahon taman ang aton nga kaugalingon. Kay nga aman, kung iubos-ubos tagid no nga aton atensyon, aton oras, aton tanan nga focus ara na lang no sa paghatag, sa pag-take care sa ibang nga tawo, we would tend to forget ourselves. So paano na lang ina? Paano pa kita makahatag serbisyo sa iban? Kung kita mismo mabag-down, kung kita mismo ginakapoy, kung kita mismo super stressed na. So it would end up no ngati hindi ka na mapuslan, hindi mo na mahimo ang luyag mo nga himuon para sa mga ginapalangga mo sa kabuhi kay ti ginubos-ubos mo gid no, wala ka man nagbilin sa imo kaugalingon. So dapat amo nang aton i-practice self-love para nga ma-rejuvenate kita, ma-refresh kita, we would feel rested so that no we would be ready again to give our time, to give ourselves to other people that we love. So tsakto ka gid no, super mom or student mom. Naging super mom na si student mom. Student mom, tsakto ka gid no sa imong ginahambal. Hindi manami ngati wagi kita sang may ginabilin para sa aton nga kaugalingon kay hindi man kita nga mangin effective no nga someone to care for others kung ubos-ubos man ang aton energy, ubos-ubos man ang aton nga oras
kag wala na kita nga nagapahuway. So paano ka pa na? Nga makahatag atensyon, makahatag care, makahatag love sa iban nga mga tao. Kung hindi ka na makagulapay, diba, hindi ka nakabangon, gusto ko na lang nga magsandig sa higad, kay kapoy-kapoy ka naging kitama. So listen to your body. If nagahambal siya nga, sleep na, kay natuyo ka na, tulog na. Pahigad na ng mga plalantsahon, pahigad na ng sulursihon, tulog na. Kay kinahanlan mo nga makapahuway. Rest your body so that pagkadason nga adlaw, kay well rested ka, pagsik ka. Diba? Mahimo mo ang tanan. Kag just come to think of it, no? Ang pag-take care sa mga tao nga palanggata, that is an everyday thing. As in bisan Domingo, no? Di kita kapahuway sa pagluto sa ila, especially kung ara ikaw sa balay or homemaker, ara ka sa balay, ikaw ang tanan-tanan nga preparar para sa ila, no? Even kung kaisa ang pagpanghusay, malipatan na naton. Even kung kaisa ang magpangihi, do pong ganta pa. So hakop tagid, no? Tanan nga mga masakit kung we don't also listen to our body. Nga nagapangayo nga paway na, kay kapoy ka na, tulog na, kay tuyo ka na, kaon na, kay gutom ka na. No, kung kaisa mga nanay nagakalipasan sang gutom, kay wala gakaon sa intsakto nga oras. Ano gakatabo? May batyagon sa ilang alawas. Ti kung may ginabatsyag ka na, ikaw na ang alatinderon. Hindi mo na ma-attender ang iba nga mga tao. So, hindi ba? So, self-love. We need to do that. We owe ourselves that. Alright? And don't feel guilty if sometimes unahon mo man ang imo kaugalingon. And find time to treat yourself. Go back to yourself. Ikaw lang. Hindi mo na ipagpanumduman ng ibang mga tao, no? Find time to be by your own, doing things nga luyag nimo. Kay kanami gid sina, no? You would know yourself better, you would know your dreams, you would know your priorities, kag mas makapanumdum ka. Ano pa gid ang mas manami nga himuon. Sa mga everyday things na ginahimo mo, paano mo pa gid ina ma-improve, kag paano mo man ma-improve ang imo kaugalingon nga hindi maghambal bala nga ti daw amo na lang giniya permi ang akon buluhaton. Paano ko man niya mapalipay ang akon nga kaugalingon, kag paano ko at the same time mapalipay man pagid further ang akon nga mga pinalangga sa kabuhi. So go back to yourself, no? Find time para nga may istorya mo man ang imo kaugalingon, ma-assess mo ang imo nga self. And at the same time, matagaan mo man sa bisan gamay nga leisure ang imo nga kaugalingon. Don't feel guilty about that. You deserve that. Mga moms, kaya, no? 59 minutes after 2 o'clock. Thank you so much sa imo student mom and to those who may araman nga mga manamigid nga luyag nga i-share diri sa KLP. Something again ginagyan nyo the past few days, go through nyo, na-experience nyo, pwede ma-share. Paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or you write down your stories and you send. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo tanan. I'll be back with you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. And of course, magasunod na ang mga paborito ninyo ng mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Salamat sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.